Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Huwebes, Marso 20, taong 2025, 53 days to go bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita, Senado, sinimula na ang pagdinig kaugnay sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Senator Bongo, sinabing huli na ang ikinasang investigasyon. Ayon sa kanya, too late the hero. Palasyo Malacanang nagpaalala kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng tungkulin nito sa mga Pilipino bilang ikalawang Pangulo. Ang National Police Commission dinagdagan pa ang kasong isinampa laban sa pulis na naglabas ng kanyang hinaing sa pamamagitan ng social media ukol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Ito naman mga seasoned private lawyers tutulong sa House prosecutors sa impeachment trial ni Vice President Sara. Sa ating balita sa ibayong dagat, bansang Israel nagsagawa muli ng ground offensive sa Gaza matapos mabigo ang kanilang binabalangkas na ceasefire. Balitang pampalakasan, Orlando Magic bigong pabagsakin ang Rockets. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sinimula na ng batas na kapulungan ng Kongreso o dyan sa panig ng Senado, partikular na ng Senate Committee on Foreign Relations, ang pagdinig sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinangunahan ito ng presidential sister na si Senator Amy Marcos at yan ay sinimulan sa pamamagitan ng pagpresenta ng ilang kaganapan noong dinakip o inaresto ang dating Pangulo. Kasama na ang isang mensahe mula kay Senator Christopher Bongo na dating nagsilbi bilang Special Assistant to the President sa unang 3 taon ng pagsisilbi ni dating Pangulong Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas. Binigyang diin ni Senator Go na mistulang walang saysay na ang pagdinig dahil masyado ng huli ang lahat ng ito dahil wala na si Duterte sa Pilipinas kundi hawak na ng International Criminal Court. Iginit din ni Senator Go na kung gaano sana kabilis hinuli at ibinahe ang dating presidente patungo ng dahig ay ganun din sana kabilis na maibalik sa Pilipinas. Kabilang sa mga inisyal na dumalo ay sina Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla, Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil at Criminal Investigation and Detection Group Chief Nicolas Torre III at maraming iba pa. Umaga noong Marso 11 nang maaresto ang dating Pangulo paglapag nila dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Kinagabihan ay tuluyan na siyang nailipad papunta ng dahig sa bahagi ng Netherlands. Mga kabombo, mamaya kukunin natin ang linya ng ating kasamahan dyan sa may bahagi ng Senado sapagat eto hong si Senador Bongo sinabing ang huli na itong itinakasang investigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso hinggil dito sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Tinawag ng sinungaling ni Senador Go si Philippine National Police spokesperson na Police Brigadier General Jean Fajardo. Mamaya abangan yan. Sa karagdagang balita, opisyal na hong tinanggap ni Nicolas Kaufman ang pagiging abogado ng defense team, partikular na ang pagsisilbi niya bilang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kinakaharap na crimes against humanity sa International Criminal Court. Pinarmahan ni Kaufman ang undertaking of counsel kung saan ay nakasaad na gagampanan niya ang kanyang duty sa International Criminal Court na may integridad, kasipagan at karangalan at naaayon sa konsensya. Nakasaad din dito mga kabombo ang kanya umanong pagrespeto sa professional secrecy at iba pang duties na itinatakda sa ilalim ng Code of Professional Conduct for Counsel. Una nang itinalagaan ng dating Pangulo itong si Kaufman noong March 14, 2025. Yan ho ay ang araw kung kailan humarap sa pre-trial chamber sa International Criminal Court ang dating presidente. Sa pagtatalaga kay Kaufman, noong ay opisyal siyang nagsilbi sa ibang mga functions
Dito mga kabombo ay hiniling ang pagkaka-postpone ng hearing para naman sana makapag-konsulta pa siya sa kanyang abogado, bagay na hindi naman pinagbigyan ng International Criminal Court. Sa halip ay tinuloy pa rin ang pagdinig at nagsilbing official legal counsel na lamang nitong si dating Pangulong Duterte ang kanyang dating Executive Secretary na si Attorney Salvador Medialdea. Pinirmahan ni Kaufman ang acceptance of appointment dyan sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. Mga kabobot ka sa nation, dako na tayo sa may bahagi ng Senado. Kunin natin ang linya ni Bombo JC Galvez dahil nga itong nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon itong investigasyon ng Senado hinggil ho doon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May balita si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Dennis, Bombo Victor, dumalo nga online sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations itong si Senator Christopher Bongo ukol nga sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginit ni Go na too late na nga ang ikinasang pagdinig ni Marcos ukol sa pagkakaresto sa dating Pangulo. Anya tila walang saysay ang hearing kung hindi na may babalik ang dating Pangulo dito sa Pilipinas. Narito pakinggan natin ang paunang pahayag nitong si Senator Christopher Bongo. Respect the initiative of this committee to hold the Senate inquiry. Bagamat nirespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, may babalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po. Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po may babalik si Tatay Digong. Kung kaya, pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than 1 day, sa loob po ng 13 na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Yan ang paunang pahayag ni Senator Christopher Bongo dito nga sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Sinabi rin ni Go na ilang beses na rin nagsisinungaling itong si Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, at ayon sa senador, nagtanong raw kasi siya kay Fajardo kung saan sila pwedeng pumunta sa Ninoy Aquino International Airport kung saan nga inabangan nila itong pagdating ni Duterte. Tinakbuhan daw siya ni Fajardo at inisnab siya. Umapila si Go kay Fajardo na magpahayag lamang ng katotohanan alang-alang sa bayan. Mandato raw nito na maging loyal sa bansa at sa watawat ng Pilipinas. Narito pakinggan pa natin ang pahayag nitong si Senator Christopher Bongo. O lamang po, ilang beses na po nagsinungaling si now Brigadier General Jean Fajardo. Sana po, ma'am, bilang spokesperson, totoo lang po ang sabihin mo, alang-alang sa bayan. Your duty is to be loyal to our flag and to our country. Minahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte. Sana, konting respeto lamang po. Kung nagawa niyo yan sa akin, magsinungaling, mas nagagawa niyo po yan sa ibang tao. Respeto lamang sana. Gaya ng pagrespeto at pagmamahal namin sa uniform personnel. Pangalawang beses na po ito na hindi ka sumagot ng totoo. Yan ang pahayag ni Senator Christopher Bongo sa pagdinig. Bombo Dennis, Bombo Victor, ipinakita nga rin sa pagdinig kanina yung naunang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan ng gobyerno ng bansa sa International Criminal Court. Kinumpirma naman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi nga nakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa International Criminal Court. Bagamat hindi na miyembro ang bansa at wala na itong jurisdiction dito sa Pilipinas, iginit ni Remulla na kabilang tayo sa mga bansang guided ng International Humanitarian Law at ang batas na ito ay ang sinusunod sa kaso ni Duterte. Base raw sa kanyang pagkakaunawa, ang International Criminal Court ay tinatag upang habulin ang individual na lumabag sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. It is not the Philippines that is under the jurisdiction. It is the individuals who are charged by the ICC which is under the jurisdiction. There is a distinction, ma'am. As non-members of the ICC, and as a state, the ICC has no jurisdiction over us as a country. But over the individuals who may have committed crimes that violate international humanitarian law, that is a universal value being held by the whole world today. That people cannot cross borders and hide behind boundaries so that they can run away from the law. International humanitarian law is something adopted. The principles are adopted by more than 150 countries throughout the world, Your Honor.
Bombo Dennis, Bombo Victor, yan nga ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Bombo Dennis, naging maanghang nga ang palitan ng mga pahayag nitong si Senadora Amy Marcos at Justice Secretary Boying Remulla. Sabi kasi ni Marcos, tila nagbago raw kasi ang tono ni Pangulong Marcos o marahil bumaliktad ang Pangulo kaugnay nga dun sa desisyon na hindi papasukin yung International Criminal Court dito sa Pilipinas kasi nga walang jurisdiction, at sabi daw kasi ng Pangulo noon hindi nga makikipagtulungan na ang gobyerno ng bansa sa ICC. Ngunit sabi ni Remulla, marahil nagbago, ngunit hindi niya raw pwedeng sabihin yung state of mind ni Pangulong Marcos, at dagdag niya, bilang tao lahat daw tayo pwedeng magbago ang pag-iisip. At paulit-ulit Bombo Dennis dito sa pagdinig na biglang lumambot daw ang gobyerno ng bansa kaugnay nga dito sa desisyon sa International Criminal Court sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. Bombo JC? Yes, Bombo Dennis. Okay. Nais ko lang maitanong, na-establish na ba yung planning, ika nga, Dahil kanina, bago tayo kumalas doon sa ating coverage o yung bahagi ng ating coverage, ay nagsasalita itong si Defense Secretary Gilbert Chodoro, at bago yan ay natanong din itong si Interior Secretary John Vic Remulla ukol doon sa planning. Ano na so far ang narating nitong pagtatanong ni Senator Amy at ng iba pang mga senador dyan tungkol sa planning ng pag-aresto dito kay dating Pangulong Duterte? Pagdating dyan sa planning at kung na-establish Bombo Dennis, wala pa tayo sa punto na yan dahil ang medyo mainit-init pa yung yung diskusyon kaugnay nga dito sa pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte. Yan ang patuloy nating antabayanan, at nagsalita na rin kasi itong si National Security Council Advisor Eduardo Año. Natanong din kasi itong si Año na marami daw kasi nagsasabi na siya raw ang dahilan kung bakit nagbago ang isipan ng administrasyong Marcos sa pagpapapasok ng International Criminal Court. At sabi ni Año, walang basis daw yung ganitong klaseng aligasyon sapagkat ito ay legal na usapan at hindi raw sila nasa lens lang daw sila ng national security, at gayon din wala rin daw silang namomonitor na pumasok na International Criminal Court investigation nung panahon nung nakaraang taon, Bombo Dennis, at nabuksan din kasi yung talakayan niya na nung nakaraang taon daw ay may usap-usapan na yun nga pinapasok yung International Criminal, at binigyan linaw nga nito ni Año na wala silang na-monitor na pumasok na ICC investigation noong nakaraang taon. So tutugay-gayan natin, Bombo Dennis, kung yung development nitong investigation ni Senadora Amy Marcos kaugnay nga sa pagkakaresto kay dating Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay, sino ang iba pa mga senador na present at nagtatanong dyan so far? Maliban doon kanina kay Senator Christopher Bongo na online lang na nag-participate, sino yung present ngayon ng mga senador? Bukod nga dito kay Marcos at kay Senator Christopher Bongo na present via online, ay dumating din si Senator Alan Peter Cayetano dito sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Babalikan namin yung linya mo dyan kung may mga iba pang development kaugnay pa rin dito sa usapin ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Thank you so much. Yan muna ang update dito sa Senado kasi Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, naniniwala si dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na may hirapan ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na questionin sa International Criminal Court ang legalidad ng pagkakaaresto sa dating Pangulo. Una kasing binanggit ng legal counsel ni Duterte na si Nicolas na kukwestiyonin nila ang umano'y unlawful arrest na ginawa kay Duterte para sa posibleng pagkakadismiss sa kanyang kaso. Pero giit ni Carpio, kailangang maghanda si Nicolas ng matinding depensa kung ito man ang isa sa kanilang magiging atake sa sandaling gumulong na ang pagdinig sa kaso ng dating Pangulong Duterte. Paliwanag pa ng dating maestrado, hindi ikinukonsidera ng International Criminal Court
ang paraan ng pagkakahuli sa isang suspect at tuluyang pagdala sa kanya sa dahig upang sasailalim sa jurisdiksyon ng korte. Anya, basta't nasa jurisdiksyon nito ang isang suspect, lilitisin ang kanyang kaso at kailangang sagutin ito ng naturang akusado. Sa katunayan, anya, kung ibabase sa mga nakalipas na kasong nilitis ng International Criminal Court, hindi binibigyang konsiderasyon ng International Criminal Court ang paraan ng pagkakahuli sa mga suspect. Halimbawa rito ang nangyari sa isang individual, ang German-Australian official mula sa Nazi Party na sinintensyahan ng parusang kamatayan dahil sa crimes against humanity, crimes against the Jewish people at war crimes. Narito ang bahagi ng pahayag ni Carpio. There are many cases decided already by the ICC. This is a long doctrine. Even if you are wrongfully arrested, does not matter for the ICC. As long as you are presented before the ICC will take jurisdiction over your case and you have to answer. Madami na yan. That's a settled doctrine already. Samantala, paliwanag naman ni retired International Criminal Court Judge Raul Pangalanan o Panglangan ang nagdala kay dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court bago man simulan ang pagdinig sa kanyang kaso ay isang mahalagang parte ng paglilitis. Bagaman kinekwestiyon ng kampo ng dating Pangulo ang paraan ng paghuli sa kanya, sinabi ng naturang abogado sa ilalim ng international criminal law, hindi tinitingnan ang isu hinggil sa kung paano dinakip ang isang individual na may kinakaharap na arrest warrant sa International Criminal Court. Ang mahalagaan niya ay nadala ang naturang individual sa jurisdiksyon ng ICC o ng International Criminal Court para sa tuluyang paglilitis ng kanyang kaso. Samantala, pinalalahanan ng Palasyo Malacanang na dapat maisip ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mga obligasyon dito sa Pilipinas. Ito ang sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro sa gitna na rin ng tungkulin ni Vice President Sara Duterte bilang Vice Presidente. Ayon kay Castro, dapat na maisip ng pangalawang Pangulo ang pangailangan na siya ay manatili sa Pilipinas upang harapin ang kanyang mga trabaho bilang isa sa pinakamataas na opisyal ng bansa. Sa gitna nito ay naunawaan naman nila ang pangalawang Pangulo at katanggap-tanggap naman ang sitwasyon at nararamdaman ito sa kasalukuyan. Gayunman, dapat nga maalala ng Vice Presidente na ang mismong mga bumoto sa kanya ay kailangan niya mabigyan ng serbisyo at mapagsilbihan dito sa Pilipinas. Tala, binatikos ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang naging hakbang naman itong si Solicitor General Minardo Guevara na tumangging kumatawan sa gobyerno ng Pilipinas sa pagsagot sa ilang petisyon sa Korte Suprema na inihain ng magkakapatid na Duterte. Hindi rin pinalagpas ng dating maestrado ang pahayag ng Solicitor General na ang ginagawang refusal ay hindi personal na desisyon kundi institusyonal. Ayon kay Carpio, humahawak si Solicitor General Guevara ng isang mataas at malaking posisyon at mayroong isang assistant at deputy na tutulong o hahalili sa kanya kung mananaisin man nito. Kung mayroon man ang conflict of interest si Guevara, maaari sanang personal na lamang siyang nag-inhibit at hindi ang buong opisina upang magawa ng iba pang opisyal ng Office of the Solicitor General na irepresenta ang gobyerno ng Pilipinas basta't magbigay lamang siya ng pahintulot. Sa ginawang pag-inhibit ng buong institusyon, tinanggalan niya ng OSG ang gobyerno ng Pilipinas, lalo na ang Pangulo ng Bansa ng legal representation. Kitang dating maestrado, isa lamang ang kliyente ng Office of the Solicitor General at ito ay ang gobyerno ng Pilipinas at pangunahing duty nito ang depensahan at irepresenta ang gobyerno. Paliwanag pa ni Carpio, bagaman maaari ring hingi ng gobyerno ng Pilipinas ang tulong ng ibang ahensya upang depensahan ito, mas mabuti pa rin sanang personal na nag-inhibit si Solicitor General Guevara upang nagampanan ng kanyang opisina ang tungkulin nito. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Justice Associate Antonio Carpio. If we don't want to handle the case for whatever reason, we should just inhibit or recuse personally so that those under you can represent the agency. Because you do not constitute the agency. I mean, you are the head of the agency.
And if you say that the agency, your institution is inhibiting, then you deprive the government, especially the president, of legal representation. And you are the statutory counsel. Samantala, binigyang diin nitong si Carpio na anuman ang personal na paninindigan ni Guevara ay hindi magsisilbing paninindigan o tindig ng institusyon na kanyang pinigisilbihan o pinamumunuan. Kung hindi rin aniya pumapabor ang Solicitor General sa posisyon ng Pangulo ng Pilipinas sa naturang usapin, mas nakabubuting personal siyang mag-inhibit o mag-resign sa kanyang posisyon. Narito pa ang karagdagang pahayag. Of course, the president can ask the other agencies to defend them. But if you have a problem, that is a personal problem of yours. You cannot say that your institution will, whether you are there or not, that is the position of the institution. No. Your next, the one who will replace you will probably change the position. You cannot say it's an institutional position. Yan ang bahagi ng pahayag ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Karagdagan pa sa mga balita, dako naman tayo dyan sa Palasyong Malacanang, mga kabombo, ang Presidential Communications Office at iba pang ahensya ng pamahalaan nagsanib puwersa para labanan ang fake news at deepfake contents na naglipanan ngayon. May balita si Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, nagsanib puwersa nga ang Presidential Communications Office at Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC para labanan ang talamak na pagkalat ng fake news at deepfake content at disinformation sa social media. Ngayong araw lumagda ng Memorandum of Understanding ang dalawang ahensya para palakasin pa ang kampanya ng pamahalaan hinggil sa talamak na pagkalat ng fake news at deepfake. Kinumpirma ni CICC Undersecretary Alex Ramos na sobrang na-bastardize ng ang social media kaya panahon na para tugunan ito. Mamamahagi ang CICC ng tools sa mga accredited portals para siyang gagamitin labanan ang deepfake content. Ang nasabing tool ay binili ng CICC sa Singapore. Ayon kay Ramos, sa pamamagitan ng nasabing tool, sa loob ng 30 segundo, matutukoy na kaagad kung fake ang nasabing content. Nasa 2 million pesos ang pondo na inilaan ng ahensya para sa nasabing regionalized software. Ayon pa kay Ramos, bumuo na rin ang Presidential Communications Office ng Deepfake Task Force na suportado ng CICC, ng Department of itong DICT at National Bureau of Investigation. Ayon sa opisyal, layo ng programa, proteksyonan ang integridad, kalidad ng nalalapit na halalan. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Alex Ramos. Nagkaroon ng kasunduan ng PCO at CICC upang magkaroon ng mas malakas na kampanya para labanan ng mga deepfake, mga disinformation na na-experience natin ngayon. So, part ng aming effort, ito ay isang mag-establish ng multi-sectoral campaign to empower the public and various schools, institutions, stakeholders to decisively combat proliferation of deepfakes and disinformation. Si Yusek Alex Ramos ng CICC. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, iginiit naman ng Armed Forces of the Philippines na wala silang umiiral na patakaran na pumipigil sa freedom of expression sa mga sibilyan sa Pilipinas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr., kabilang narito ang mga pamilya ng kanilang mga tropa online. Binigay din ni Browner na tinututukan ng Armed Forces of the Philippines ang pagpapalakas ng kanilang mga tropa sa usapin ng disiplina at profesionalismo. Priority rin aniya ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang bawat misyon ng kanilang mga sundalo. Naniniwala rin si General Browner sa kahalagahan ng internal engagement para mas lalong mapatatag pa ang core values maging ang operational effectiveness ng kanilang mga tropa. Aniya, iginagalang ng Armed Forces of the Philippines ang bawat karapatan ng mga mamayang Pilipino sa pagkakaroon ng kalayaan sa pagpapahayag ng kanilang mga saloobin at opinyon. Samantala, sinampahan ng National Police Commission
ng panibagong kaso at ito ay kasong administratibo. Ito si Patrolman Francis Steve Puntillas dahil sa kanyang kontrobersyal na social media post kaugnayan sa umunoy pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa National Police Commission, si Puntillas ay naharap sa grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Pinagpapaliwanag din siya sa loob ng 5 araw at maaaring humarap sa mas mabigat na mga parusa kung mabibigo itong tumugon. Samantala, hinimok naman ni National Police Commission Commissioner Rafael Calinisan itong si Puntillas na muling sumailalim sa pagsusuri sa ilalim ng medical procedures at iba pa matapos na lumabas ang ulat na may mental health conditions ito ngunit hindi nagsasailalim sa proper check-up. Bukod nga dyan ay nagsampa na rin ang Quezon City Police District ng kasong inciting to sedition laban kay Puntillas dahil kanyang mga post umano sa internet ay posibleng makaapekto sa ibang mga tao. Simula Marso 6, siya ay awol o yung absent without official leave at maaring maharap sa dismissal proceedings kung hindi pa rin magre-report sa loob yan ng 30 araw. Nilinaw rin ng Quezon City Police District na hindi aprobado ang kanyang sick leave dahil kulang ito sa medical certificates. Wapatayin ng mga balita mula sa ating mga kasamahan, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD kinumpirma na exempted na mula sa public spending ban ang ilan sa kanilang mga programa. Alamin natin ang buong detalye ng balita niya. Tinutukan ni Bombo Bea Pinisa. Kinumpirma na ng Department of Social Welfare and Development na pinayagan na ng Commission on Elections ang ilan sa kanilang mga programa na maging exempted mula sa public spending ban ngayong election period. Ayon kay DSWD spokesperson at Assistant Secretary Irene Dumlao, simula na karaang taon ay nagbigay na sila ng kanilang request at inayos na ang mga kaukulang dokumento na kailangan para sa magiging exemption ng mga naturang programa. Anya, sa paraang ito, hindi mahihinto ang kanilang ahensya sa pag-aabot ng tulong sa kanilang mga kliyente at mga benepisyaryo dahil malaking bahagi ng sektor ang lubos na nangangailangan ng kanilang mga programa. Kabilang din sa mga programa ay ang Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps, AIC, AKAP at iba pa na siyang nakikita mismo sa memorandum na inilabas ng COMELEC. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Irene Dumlao. Department of Social Welfare and Development ay nag-request po sa COMELEC ng exemption ng ating mga programs and services and on public fund spending during the election period. Karamihan po sa mga programs and services ng DSWD, yung mahalaga po nating programa na talagang tumutulong sa ating pong mga kababayan ay na-exempt na nga po sa ban on the public fund spending. Ilan lamang po sa mga programang ito ay yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, yung Supplementary Feeding Program, the Assistance to Individuals in Crisis Situation, yung Social Pension for Indigent Senior Citizens, nandyan din po yung Ayuda para sa Kapos ang Kita Program, at iba po pong mga programa ng DSWD. Makikita nyo po ang mga programa at serbisyo na ito dito sa mga memorandum na inilabas ng Samantala, binigyan din ng tagapagsalita na base sa memorandum mula sa komisyon, dapat ay walang mga campaign posters o maski mga campaign materials sa mga distribution o payout activities ng kanilang ahensya. Wala rin anya dapat mga politiko na mga ngampanya na present sa mga programa ng kanilang ahensya. Ito ay para maiwasan ang mga issue na maaaring pamumulitika ng mga programa o gamitin sa politika ang mga programa ng kanilang ahensya ngayong eleksyon. Dagdag din sa memorandum ay dapat wala lamang distribusyon ng mga ayuda sa nalalabing 10 araw bago ang mismong araw ng eleksyon maliban sa burial at medical assistance na siyang ibinibigay lamang sa mga kwalipikadong benepisyaryo lang. Kaugnay nito, pakinggan pa natin mga bahaging pahayag ni Assistant Secretary Irene Dumlao. Wala pong mga politiko o mga campaign material na dapat maging present sa mga activities o payout activities na isinasagawa ng DSWD. Dapat din po
walang distribution ng ayuda 10 days before the election day except medical and burial assistance which are normally given to qualified individuals. Ang huling memorandum na inilabas ng COMELEC, may rekomendasyon din po sila na dapat yung local election officer ng municipality or city ay maging witness o maimbitahan na magsilbing witness sa isinasagawa nating mga distribution or payout activity. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Victor ay magpapatuloy ang magiging distribusyon ng mga ayuda at payout activities ng ahensya ngayong eleksyon habang tinitiyak naman ng DSWD na walang sinumang mga politiko o mga kandidato ang magti-take advantage ng mga kanilang programa. Bombo Dennis, Bombo Victor. Okay, Bombo Bea, so far, ano pa yung mga nagpapatuloy na aktibidad ng Department of Social Welfare and Development, lalo na yung ilang mga piling lugar na may continuing programs ang naturang kagawaran na Bombo Bea? Sa ngayon, Bombo Dennis, lahat naman ng kanilang programa, no, siniguro at tiniyak ito kanina ni Assistant Secretary Irene Dumlao na lahat ng kanilang programa kahit sa iba't ibang bahagi man ng bansa ay nagpapatuloy na nag-ooperate at bukas sa mga beneficiaryo at mga kliyente na nag-a-apply para sa mga programa ito gaya ng 4Ps, ng AIX, ng AKAP at ng ilang pang programa na kailangan o kinakailangan ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Pinida nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tiniyak ni House Secretary General Reginald Velasco sa publiko na mga dikalibre o kaya naman ay seasoned private lawyers ang tutulong na mag-assist sa House impeachment prosecutors sa nalalapit na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga nasabing private lawyers ay committed umano sa pananatili ng due process at rule of law. Sinabi ni Velasco na ito ay mga volunteer lawyers na dedicated sa kanilang trabaho at propesyon. Dagdag pa ni Velasco ng mga legal professionals na nabanggit ay nagdadala ng makabuluhang kadalubhasaan at nagpapatibay din para dun sa mga kaso na isinusulong ng panig ng Kamara laban sa Pangalawang Pangulo. At sinabi ng Secretary General na marami sa kanilang mga hahawak ng naturang trabaho ay may karanasan sa pagkakaroon ng pagharap dyan sa mga impeachment situations at yung mga trabaho na kahalintulad ho nito naging tagausig na rin sa mahabang panahon sa ilalim ng kanilang pagiging abogado. Ang kanilang paglahok ay isang patunay anya na kanilang pangako na pagtataguyod ng pananagutan at tuntunin ng ating umiiral na batas. Ibinasura din ni Velasco ang mga ulat na nagmumungkahi na ang Kamara ay makipag-ugnayan sa isang partikular na law firm lamang at para sa kanya ay mas epektibo kung nagtutulungan ang marami na mga volunteer lawyers para sa ikatatagumpay ng kanilang laban. Salungat din ito sa ilang mga ulat ang Divina Law ay hindi raw kabilang doon sa mga pribadong abogado o law firm na nakikibahagi sa panig ng Kamara. Samantala, tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na handa na ang buong 11-man House prosecution team na ihaharap ang kanilang kaso sakaling simulan ng mga araw ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Romualdez, masusing sinuri ng prosecution panel ang mga ebidensya at legal arguments para masiguro ang matibay at makatotohanang presentasyon sa harap ng Senado na tatayong impeachment court. Pinuri din ni Romualdez sa Senate President Chis Escudero at ang pamunuan ng Senado sa kanilang ginagawang paghahanda para sa nalalapit na impeachment trial ng Vice Presidente. Nauna nang bumisita sa Senado si House Secretary Reginald Velasco o House Secretary General Reginald Velasco at iba pang opisyal ng Kamara para inspeksyonin ang mga pasilidad na ilalaan sa House Prosecution Team at House Secretariat Support Group. Habang inihintay ang impeachment trial, muling tiniyak ng House Speaker ang kahandaan ng Kamara na makipagtulungan sa Senado para maging maayos ang pagdaraos ng kauna-unahan
at makasaysayang paglilitis sa Vice-Presidente ng bansa. Samantala, itinanggi naman ni Velasco na ang Divina Law ang tutulong umano sa House Prosecution Panel sa impeachment na ito. Sabi ng opisyal, bagamat di pa pinangalanan ang tiyak nito na ang tutulong sa mga prosecution team ay mga seasoned professional na committed na matiyak na masusunod ang tamang due process. Bago na tayo mga kabombo ng karagdagan report, itong tungkol dyan sa Commission on Elections na may mga paalala ho doon sa mga kandidato sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na panatilihin ang kapayapaan sa panahon ng halalan. At itong transparency at regularity ay pinamalas naman daw ng komisyon sa pamamagitan ng kanilang mga regular reports na isinasa publiko. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, nagbigay paalala sa Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa mga kandidato ng Bangsamoro na panatilihin ang kapayapaan sa panahon ng halalan. Kaugnay nito, hinimok niya rin ang publiko na sa pagpasok ng Ramadan ay huwag kalimutan na gawin ito ng maayos at walang gulo. Dagdag pa niya, naniniwala siya na ang lahat ng peace covenant signing na isinagawa kahit sa iba't ibang lugar ay magkakaroon ng malaking epekto pagdating sa kapayapaan sa eleksyon. Ito ay magandang pagpapakita ng commitment ng bawat lugar sa peace and order sa panahon ng halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ano naman itong ginagawa natin ng mga peace covenant sa iba't ibang munisipyo at syudad, sana magkaroon yan ng epekto doon sa general peace and order situation. Kasi katulad kahapon, mga gobernador yan, pero nung mga nakakarang araw at linggo, madami kasing mga peace covenant na pinirmahan ng mga involving mga mayor, mga sangguniang panlalawigan, sangguniang bayan candidates, and therefore, hindi lang naman pala yung mga matataas ang pwede makipagkasunduan kahit yung mga nasa baba. Sana, sa panahon ng Ramadan, lalo na dyan sa Bangsamoro, o dito itong area natin dito sa Luzon o sa Visayas, sana nga ay mapanatili natin maayos. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Victor, sa iba pang balita ngayong araw, nilunsad ng Commission on Elections ang COMELEC report para sa taong 2021. Ito ay naglalaman ng mga cases, resolutions at promulgations na inalabas ng full body sa naturang taon. Ayon kay COMELEC reports, Commissioner in Charge Ernesto Maceda Jr., ito ay kanilang sinimulan upang ipakita ang transparency at regularity ng komisyon. Anya, pasimula pa lamang ito ng COMELEC reports at asahan ng mga susunod na COMELEC reports kada taon ay kanilang ilalabas na sa publiko. Kaugnay nito ay pinahayag din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sana sa pagsisimula nitong COMELEC reports ay magpapatuloy pa ang mga susunod na liderato dahil malagang nakikita ang lahat ng records ng komisyon. Anya, ang hakbang din na ito ay bahagi ng kanilang pag-institutionalize ng mga ginagawa ng full body kada taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ang importante, nasimulan na muli namin ito at every year gagawin na natin ito. At sana, after our term ni Commissioner Maceda, sana maituloy ito because kasama sa aming plano yung pag-institutionalize ng lahat ng ginagawa natin. Dapat kasi predictable ang COMELEC. Dapat alam ng lahat ng mga mamamayan ano ang ginagawa ng COMELEC. Dapat laging mamimiss bakit nawawala yung COMELEC reports, bakit wala ang COMELEC reports. So dapat po ma-insist na dapat merong ganyan. Kung kaya, again, this is part of institutionalizing matters here at the Commission. Para magbago man ng liderato sa COMELEC, lagi at lagi itatanong nasaan na yung mga bagay na i-provide before sa panahon ng ganito o sa panahon ng ganyan, sapagkat maayos at maganda naman itong COMELEC reports ni na Commissioner Maceda. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan
dyan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw. Pwede namang mag-drive na muna. Kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga balita. Sinalakay ng mga otoridad ang isang illegal Filipino offshore gaming operators operation dyan sa Ayala Avenue, Makati City. Yan ay nangyari nitong Miyerkules kung saan ay 200 empleyado at 16 na itinuturing na leader ang mga nahuli dyan. Anya sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, nagtungo ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa ika-21 palapag ng isang gusali upang magsilbi ng warrant of arrest laban sa isang wanted na individual. At dito ay nadiskubre ang illegal na operasyon ng online gaming na walang lisensya mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at ginagamit umano sa panloloko sa iba't ibang bansa gaya ng Japan, China, Hong Kong, Malaysia at maging sa France. Kasama sa mga nakumpiska sa naturang operasyon ang text blasters at international mobile subscriber identity catcher o yung special device para makakuha ng mga impormasyon mula sa ating mga mobile phones na ginagamit naman sa panluloko at pagkuha ng impormasyon mula sa mga mobile phones sa paligid ng mga iba't ibang lugar. Patuloy ang investigasyon at makikipag-ugnayan umano ang mga otoridad sa Bureau of Immigrations upang suriin ang dokumento ng mga nahuling dayuhan upang sila ay magawa ng karampatang aksyon, lalo na yung mga undocumented na mga banyaga na narito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, magbabago ng patakaran ng Bureau of Immigration sa deportation ng mga nahuhuling manggagawa ng Philippine offshore gaming operators upang matiyak na makakabalik ang mga na hindi makakabalik ang mga ito sa kanilang o makakabalik ang mga ito sa kanilang mga bansang pinagmulan. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, ipagbabawal na sa mga i-deport na POG worker ang pagbili ng airline ticket na may layover. Ito ay matapos matuklasan sa pagtinig ng Senado ng 3 POG bosses na sina Liu Sun, Kung Xiangrui at Wang Xiangle ay hindi nakabalik sa China matapos ang kanilang deportation. Sa halip, lumipat umano sila ng ibang flight at pinaniniwalaang nasa Taiwan na. Inibok din ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang ahensya na tiyakin na walang dayuhang POG worker ang makalusot sa pamamagitan ng mga connecting flights. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission ni PAOK spokesperson Winston Casio, may ilang Chinese national na bumibili ng ticket na may layover sa Macau o Kuala Lumpur, ngunit hindi na sumasakay sa kanilang connecting flight papunta sa China. Upang mapabilis ang deportation, nakikipag-ugnayan na ang BI o Bureau of Immigration sa National Bureau of Investigation para mapadali ang pag-i-issue ng clearance sa loob ng isang araw. Ayon kay BI Commissioner Norman Viado, tuloy-tuloy ang kanilang pag-usumikap na mapabilis ang proseso upang agad silang mapalabas ng bansa. Wala na tayo ng karagdagan pan-report. Ito mga kabombo, yung pribadong kumpanya at non-governmental organizations magtutulungan para yan sa patuloy na mga naitatalang kaso ng tuberculosis dito sa ating bansa. At AI-powered o yung tinatawag na artificial intelligence-powered na X-ray ay isinusulong din magamit para humapabilis ang pagtukoy ng mga carrier ng naturang sakit. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
planong magtulungan ng mga pribadong kumpanya at Philippine Business for Social Progress na isang non-governmental organization para matugunan ang patuloy na kinakaharap ng bansa pagdating sa issue ng sakit na tuberculosis. Sa isinagawang pagpupulong ngayong araw dito sa lungsod ng Mandaluyong, nabanggit ng mga dumalo ang pagkakabilang ng bansa na isa sa mga may pinakamataas na kaso ng sakit sa buong mundo. Dahil dito, sa proyekto nila Advancing Client-Centered Care and Expanding Sustainable Services, inulunsad ang paggamit ng artificial intelligence sa pagdiagnose at screening ng mga pasyente. Ayon kay Elvin Ivanuy, Executive Director ng Philippine Business for Social Progress, sa pamamagitan ng integration ng AI, malalaman na sa loob ng ilang segundo kung may sakit na tuberculosis ang isang individual. Ipinagmalaki din niya na kaya nito makapag-screen ng 100,000 sa loob lamang ng isang buwan. Pakinggan natin si Elvin Ivanuy, Executive Director ng Philippine Business for Social Progress. Have at least 126,000 capacity per month, more than 1.5 million a year. So based on the 28 machines that will be outfitted, and then the 28 will be distributed across the 3 regions, Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, we expect to hit that number or close to that number. That's the aspiration. What that means, we want to fully utilize. But the machines are there, but getting the people to be screened for X-ray, that's a challenge. Kaugnay pa dito, sa parte naman ng mga medical professionals o doktor, ang bagong teknolohiyang ito ay kanilang ikinatuwa sapagkat mas mapapabilis na ang kanilang gawain. Ibinahagi ni Dr. Marky T. Aquino, TB Specialist ng National Tuberculosis Program sa Valenzuela City. Malaking tulong ito sa kanila, lalo na sa pagdetect ng mga pasyenteng kinakailangan ng agarang lunas. Narito ang tinig ni Dr. Marky T. Aquino, TB Specialist ng National Tuberculosis Program sa Valenzuela City. Yes, actually it is. Kasi on spot, kumbaga it will only take a few minutes na you can see if there's a TB lesion. Although we really have to look at the symptoms and kumbaga the sputum expert will also tell us if it's drug susceptible ka pa ba or drug resistant ka na. So ganun, it will matter. It's because yung length of treatment, the type of drugs that we're going to give to our patient would solely depend kung anong klase ng TB siya. Live mula dito sa lungsod ng Mandaluyong, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa puntong ito ng ating balitan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yung hanay ng mga sundalo sa Bicol Region nanindigan na walang pagkakawatak-watak at nananatiling intact at tapat sa konstitusyon ang kanilang hanay para sa bansa. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Nanindigan ng Philippine Army sa Riyong Bicol na nananatiling nagkakaisa ang kanilang hanay sa kabila ng nangyayaring kaguluhan ngayon sa politika sa bansa. Ayon kay 19th Infantry Division Public Affairs Office Chief Major Frank Roldan sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na ang loyalty ng mga sundalo ay nasa konstitusyon na dahil ito ang kanilang sinumpaan sa pagpasok nila sa serbisyo. Nanindigan ito na nananatili silang non-partisan at walang kinikilingan na paliwanag ng opisyal na hindi na kinakailangan pa ng loyalty check dahil ang katapatan nila ay hindi lamang para sa isang individual o leader kundi sa buong bansa. Nakikita namin na yung situation ngayon, hindi naman kailangan ng loyalty check pa kasi ang sundalo naman po talaga, ang pinanumpaan niyan ay magiging tapat siya sa kanyang tungkulin at sa ating konstitusyon. Nandun yung loyalty ng ating mga kasundaluhan. Kumbaga yung issue ng pagkakahati-hati, makakaasa po yung ating mga kababayan na yung ating mga kasundaluhan ay nananatiling buo. Ipinagmamalaki rin ni Roldan na patuloy ang magandang relasyon ng hukbong sandatahan sa komunidad kung saan patunay dito ang matagumpay ng mga operasyon ng kanilang hanay dahil sa aktibong partisipasyon ng mga mamamayan. Samantala, aminado ang opisyal na kung dati ay nakatuon sila sa paglaban sa insurhensya, sa ngayon naman ay naghahanda ang kanilang puwersa sa mga banta ng external threat. Siniguro naman ito na patuloy ang kanilang pagtupad sa mandato na panatilihing ligtas ang bawat Pilipino.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Philippine National Police naman sa Western Visayas nagbabala sa mga pulis na manghihimasok sa usaping politika. Alam natin ang buong detalye, may balita ang Bombo Radyo Iloilo. Nagpaalala ang pulisya sa Western Visayas sa mga pulis na mahaharap sa mabigat na parusa kapag napatunayang papanig sa sinumang politiko sa nalalapit na 2025 midterm elections. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na bumuo ng malinaw na panuntunan ng pulisya kaugnay ng mga parusang ipapataw sa sino mang pulis na masasangkot sa partisan political activities kabilang ng pagsuporta o pagdalo sa kampanya ng isang kandidato. Dagdag pa nito, isa sa mga posibleng parusa sa mga lalabag ay ang agarang pagtanggal sa serbisyo. Mariing ipinaalala ng pulisya na bilang tagapagpatupad ng batas, kailangan manatiling non-partisan ang mga pulis upang mapanatili ang integridad ng halalan. Bilang pulis po, tayo po ay nabilong po doon sa government employee or workers. So, ibig sabihin, meron po tayong mga rules and regulations na dapat sundin bilang government employee, and kasama po doon na dapat neutral po tayo, hindi po, wala po tayong pinapanigan when it comes to politics, and in other forms po na kung saan dapat po neutral palagi yung pulis po natin. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung labor rights defenders ay tinuturing daw na magandang pagkakataon upang mapakita ng ebidensya ang pamilya ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings sa pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. May balita ang Bombo Radio Vegan. Itinuturing ng Labor Rights Defenders Network na isang magandang hakbang ang pagkaaresto at pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court dahil sa mga nangyaring extrajudicial killings noong panahon ng kanyang administrasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Attorney Arman Hernando, convener ng grupo, pagkakataon ito upang may pakita ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killing ang kanilang ebidensya kontra kay Duterte. Gayon din sa dating Pangulo na makapagpakita rin ng ebidensya na hindi siya gumawa ng krimen. Nilinaw ni Hernando na kung may paglilitis sanang naganap dito sa bansa ay hindi umano kakailanganin pang maiakyat sa ICC, ngunit wala naman anyang sinimulan na prosecution si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi pa nito na kahit hindi na miyembro ang Pilipinas sa ICC ay maaari pa rin sana ma-prosecute locally ang dating Pangulo dahil matagal nang inadapt ng bansa ang Crimes Against Humanity. Tila hindi rin daw umano sanay ang dating Pangulo sa proseso ng international law proceedings dahil hindi katulad dito sa bansa ay hindi niya magawang magbura at magyabang sa harap ng ICC. Sa minimum, ito ay isang step on the right direction. No? Ibig sabihin, tamang development ito kasi sa parehong panig sa nag-aakusa na mayroong nangyaring extrajudicial killings at crimes against humanity sa kanyang panahon, pagkakataon ito sa kanila, lalong-lalo na yung mga pamilya ng mga biktima ng napaslang, no? Na makapagpresenta ng ebidensya, ipakita yung kanilang panig kung bakit nila nasabing mga inosente at hindi talaga drug suspect itong mga kanilang pamilya. O kaya naman, kung drug suspect man, ay hindi nabigyan no, ng karampatang due process o kaparaanan ng batas. Kay Pangulong Duterte naman, no, sa panig niya, magandang pagkakataon din ito no, na para siya ay makapaghain din ng kontra-ebidensya para masabi niya na hindi siya nag-commit ng isang krimen o nung crimes against humanity. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Itong mga commuters naman, ikinatuwa itong pagpapatupad ng mahabang operating hour ng MRT o Metro Rail Transit Line 3 dito ho sa Metro Manila. Alamin natin ang reaksyon ng mga commuters sa pag-uulat ng Star FM Manila. Inutusan nga ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang pamunuan ng MRT Line 3 na magdagdag ng isa pang oras sa gabi sa operating hours nito. Ito ay pagkatapos ng personal na inspeksyon na ginawa ng kalihim nitong Lunes ng umaga sa MRT3 kung saan sumakay siya sa isang istasyon habang rush hour at nakasalamuha sa mga pasahero. Sang-ayon naman ng ilang mga commuter na nakapanayam ng 102.7 Star FM Manila sa mas mahabang operating hours ng MRT Line 3. Yes, that would be great sa mga mamamayang Pilipino, lalo na doon sa mga mananakay na mga nagtatrabaho doon sa mga call center, kasi syempre yung travel time na mas mapapabilis yung pag-uwi nila, makakatulong yun kapag ka nagdagdag pa ng isang oras ang MRT. Para sa akin, pwedeng dagdagan kasi para yung mga pasahero na sa gabi lang mo, lalo na mga nag-overtime. Pabor sa kanila yun kasi syempre, anong oras sila umuwi sa traffic, kaya pabor ako dun sa magdagdag ng isang oras. So for me, yes, napaka-very convenient yung pag mag-a-add pa ng 1 or 2 kasi maraming Pilipino ang makaka-save ng money when it comes sa pamasahe. Plano pa umano ni Secretary Dizon na gawing mas mabilis ang pila at mas maayos ang pagpasok at paglabas ng mga pasahero ng tren. Ilan pa sa mga pag-aayos na balak mangyari ng kalihim sa MRT3 ay ang paglalagay ng ilaw sa mga madidilim na bahagi ng istasyon at ang paglalagay ng walkway na may bubong na magkokonekta sa mga sakayan ng bus at jeep. Samantala, inutusan pa ni Transportation Secretary Dizon ang pamunuan ng MRT3 na magdagdag ng tren kapag rush hour. Mula rito sa lungsod ng Mandaluyong, Star DJ German Bolero ng 102.7 Star FM Manila nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga balita at impormasyon. Maaari po ninyong tutukan mga kaganapan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Maging ang mga programa sa iba't ibang lugar ay po pwede po ninyong hanapin at subaybayan ang mga programa na ito sa pamamagitan ng Facebook Live, lalo na dyan sa Hilagan, Luzon, mga kabombo, matutunghayan ang mga programa ng ating mga kababayan po ay po pwedeng sumubaybay. Lalo na yung mga nandyan sa bahagi po ng lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa bahagi ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region ay pwede po dyan ang Bombo Radio Baguio. Diyan naman sa lalawigan ng Albay at iba pang bahagi ng Bicol Region, Bombo Radio Legazpi. Marami pa tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari niyong masubaybayan ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan lamang ng pagsubaybay sa ating mga dyan sa ating istasyon sa may bahagi ng Tugigaraw, ang Bombo Radio Tugigaraw. Siyempre, nariyan rin ang Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at para ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities,
against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 22, 2025. Kagkaron sa aton sining na vote countdown. 53 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mola gani mo ang Kuruman, Bombot siya, Mablanco, Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Latest investigation sa Pasay City Police Station sa sining nagluntad ang pagpangaluthang sa isa iya ka karinderya sa nasambit sining lugar. Sa dugang pa nga mga balita, ang Public Information Office ang Iloilo City Government inkasubong paglaptas ang fake news kag biktima sang syudad. Inaabi-abi ang proposal ni City Councilor Tupas apang gintumod sining may website na ang Iloilo City Government. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita pa via Municipal Mayor Luigi Coriseta Liabe, agud makasulod liwat ang mga public utility jeepney sa syudad sang Iloilo. Sa kangot nga balita, Traffic Management Transportation Traffic Management Office na Nindugan nga nagapatuman lamang ini sila sang kasugtanan kag wala nagdumili sa pagpasulod sa mga public utility jeepney sa Pavia. Pasulod rin sa syudad sa Iloilo. Kag City Social Welfare Development Office ipatawag ang mga pamatanon nga nadakpan sa sulod sang Lapas Cemetery. Pananglitan kung ini sila ang makilala. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Ano ang latest development kag subong man investigation sa Pasay City Police Station? May kantanan sa sining pagpangaluthang in broad daylight kag sa sulod pa sa isa iya ka karinderya. Check taton si Bombo Paulina Piliora nagatutok sa nasambitan sining impormasyon, sining shooting incident. Check ta ang linya karon sa aton sining mga kopdanan ng mga Bombo reporters. Bombo Pao sa report, please go ahead. Nga 62 minutes nga lalaki matapos gintiro patay sa wala pa makilalaan nga individual sa barangay Poblasyon Pasay City. Ang biktima ginkilala diri kay Roger Pilatan, 62 anyos na mensyon naton, residente man sa nasambit nga lugar. Sa aton diri pakigangutan ang punong barangay sa Poblasyon Ilawid nga nga si Kap Nilo Pama de Leon. Iya diri ginpahayag nga nagapamahaw ining biktima upod ang iyang pamilya Bombot sang nagsulod ining isa ka lalaki
lalaki nga may tabo ning iyang hitsura kag gintiro patay ang inimana nga biktimang sudatan nagakamahaw ini sila bumbot siya kag upod ang iyang asawa, ang iyang bata ag ang iyang bayaw. Utod ng babayi nagaluto ini sa mga alas 9 no, di mga 9:30 ini natabo kag nakabati ini sang 5 kalupok man ang mga residente sa lugar kung sa diin gilayon ini nga nagsakay ang suspect nagahulat ini nga motor sa may sagwa sa suspect kag nagpalagyo ini sila padulong didto sa may Banwa man sa San Enrique sa subong padayon na no ang investigation man sa kapulisan before ta buladanay Bumbo Cham ipatpatay imo mga details sa bati danay nato ng ato ng interview kay punong barangay Nilo Pama de Leon sa poblasyon Ilawod. Bali ginatagan lang ko sa akon barangay nga may natabo ding amo diyang sitwasyon diya sa barangay ko. So migo ko madya si Toto Roger ang nadisgrasya tulad. So way makukamaan nga may mga kontradaya iti mamiguhon man kag yan abdan ko lang amo dya sa crime scene. Bali suno man sa aligasyon daw 5 makuno ka lupok. Patiging nagtunan ko mato sa ospital kaina daw wala ko maana iti kita ko man to daw okay na nagkuha na siya nagpasaway na kag may patal siyang igo daw sa kilid patal yang igo kilid siyang iyang anawas left side siya yes sa pinakita mo nga gunshot wound sa iyang anawas. Duwa to kinakita ko sa butkon kag diri sa kilid puway na ko kita sa iban. Why mo na siya maapdan? Puway na pag-abot ko di dasig lang may nagagi kita nga ambulansya nga dintong Banwa nakarga man siya lagi. Galing mo lang tong kanay duguro loss of blood. Dito na rival siya sa ospital. Pila edad yan ni Kap Balita mo? Siguro si Totoro diyan daw 50 senior naman or na pa? Wala pa. Mga 58 siguro. Ano na di siya kadugay sa barangay nyo, Kap? Si Sir Roger? Dugay na ginasa di. Kay since dugay na sa di. Kay bali dire lang siya nag-stay. Ay do taga-kwan ni siya Balatukon. Do lain nga barangay po di siya nag-stay. Balatukon Pasi man. May pamilya na dito sir sinong ginatiniran? Yes, may misis at di kag may bata. Diri mismo? Amo ni ilang do payag balay. Ano na di siya Kap? Bali amo na ilang nistaran. Oo, tapos ano obrayan natin? Do negosyo. Mga ano? May mga kwan sila do ukay-ukay. Oo. Tapos si mga kwan man kung ano lang yung makitaan bala negosyo. Puro madugay-dugay do lapaw naman pulo ka tuig pineri. Lapaw na ko sa pulo. Nakabilog mga kabataan din Kap. May bata man siya sa unayang misis tapos may bata subong isa lalaki. Amo na sugat dulong niya sa eskwelahan. Pero may kami nakita na sa eskwelahan. Based man diri Kap sa pagmangkotanon mo or pagkita mo di possible paano ni natabo ang insidente sino ni sir ang mga suspect? Duway kami lead sa tulad. Pero paano kung natabo? Ginsulod di siya? Ginsulod sa guro kayo ga pamahaw gid sila. Ga talikod siya ga pamahaw kay na guro. Pagsulod. Then nagkuan lagi. Amo to nga pagpamahaw pa di kuno ang mga suspekta. Oo, bago sa nagsulod di. Suspect na mahaw dahil dito sa may piya. Namahaw pa di guro. Sino nakakita? Ang mga anugid man di ang mga kwan, tagiya, anugid man sila di nga daw namahaw pa. Tapos naglibot sila dire kag pag amuning kapamahaw di kanito Roger. Base may mga lookout man blang ara sa sagwa na siya mamo. Walang gid ko specific bala. Amo lang na kwan ko nga ara mga naton mga kapulisan ang soko, gina-check nila tong inagyan sang nagpamahaw. Gina-check man to kay wa siya katapos ka kaon. Amo to natapo dire.
Amo man ni Sir Roger niya that time, sir, kapag makaupod pamilya yaman ni o kung siya lang isa. Why man ko kuan kay amo ning sitwasyon gido. Pamahaw sila kung suno sama. Pamahaw sila guro basi siya lang guro kang bata ya, sawa ya. Kay tay sunod sa bayaw ya, ang bayaw ya daha to sa sulod daw may ginadigamo ay nagpaluto pa kuno kana sa baw pata, ambal ka bayaw ya. Sa balay ni mo sa piyak. Dira sa balay nila. Mo balay nila. Balay. Oo, sulod balay. Bali kap ining si Roger kap kapila mo naman siya masumala kung ano man pagkilala mo sa iya. Actually, mabuot niya tao si Roger. Galing lang ko kamaan, bala kung ano yung mga ginhalinan. Kag, ang kuan man na gani isang guardians, ang isa ka masarigan, diya sa syudad namon bala. Gabulig sa peace and order man. Sa amon nga presidente ka Guardians Association sa Bilog nga Pasig. Oo. Kaagin mo na niyo siya or may-ari niyo siya bi-record sa barangay na papiling si Roger. Do, Wayman. Wayman sa mga record sa barangay ko, Wayman mga blatter. So, Wayman ko kabalo nga may kwanji siya nga kontrata sa barangay ko. Pila ka no kap ang nagsulod or mga suspect na nagsiro diri sa iya? Daw suno sa ila, aligasyon, duha. Tapos siguro may mga lookout sa gwa bala. Amo na nga bala na nga nagapungko na, kagi sarado mga gate nila po tingala gani ko nga bukas pagkuan. Sarado pero may gate yo. Iyan is lakyan. Iyan is lakyan oh. Okay. So bali pag tiro sa iya possible do mga duwang nagsulod. Ano ginsakyan sa duwa ka suspect kung di nagpakadto? Ang single nga motor. Daw riding in tandem Daw pakadto sila di way sa may Guro sa Enrique. Dire ang way nila. Sa Enrique. So, ibong sir di iniling niyang asawa, mamigyan. Ato sa ospital. Ospital sila. Bombocham, si punong barangay Nilo de Leon sa poblasyon Ilawod, Hindi Pasig gali City. kay restaurant niyo kon karinderya, balay gali niya sang biktima. Kay ang istorya diri Bombocham, ang iya ng abalay napatungan ini sang ukay-ukay nga negosyo sa iya nga asawa sa piyak ining karinderya nga ginkan-an sang posible suspect ini Bombocham. So aton man diri ginpamangkot ining mga ako nang nagabantay diri sang nasambit man nga karinderya nga ginkan-an sang posible suspect kung sa diin mga around 9 man AM Bombocham sang nagasulod ining posible suspect man ang iya nga panglawason kuno do medyo 5'5" ang iya kataason tas ang iyang panakton is lunsay itom ini siya Bombocham naka face mask ini nga color black man kagasuno didto kay alias Aimee amo ni siya ang nagabantay man sa nasambit nga karinderya ya diri ginpahayag nga nag-order ini siya sang rice sang soft drink sang duatay nga may itlog ini bala Bombocham nagkaon ining suspect sa may punta na no sa may kilid man sang karinderya kag do nakatatlo lang ini siya nakatimo kag nakagwa dito sa may o kung nagdesensya ini siya nga magwa anay bala sa karinderya dito nakagdo pilahan lang no ka less than a minute gani kuno Bombocham may nabatian na ining si alias Aimee man nga lupok dito nakagaging tan-aw niya nagwa siya kag dito man nakita Bombocham nga nagadalagan ining suspect pagwa sa may balay sining biktima man dala ang armas luthang kag dito man nga nakita niya sa ulunhan lang nagsakay ini siya sa motorsiklo nga sa lalaki no Bombocham naka-helmet abi ini siya ang driver man sang motor kag nagpadulong didto sa may banwa sang San Enrique sunod diri kay alias Aimee nga hindi lang ining una nga best Bombocham nga nagkaon ining suspect didto sa may o kun ining individual didto sa may ilang nga karinderya kay last week kuno Bombocham nakakaon pa ini siya man naka face mask man ini siya apang ko magkaon ini siya Bombocham ginakakas niya ang iyang face mask so makita mo ang o kun makita ni alias Aimee liwat abi ang posible suspect matandaan niya Bombocham ang hitsura man kag do medyo light skinned o kun light colored skin ang ining suspect man kag do medyo may hitsura-tsura pagani kuno Bombocham do hindi mo malama
pakpan do hindi mo ma-expect nga amo na ni gali ang nagtiro patay o kung ang suspect man sa nagluntad man abing shooting incident. So amo to prior man ni gani isang amo ni nga insidente nagpadulong pa ining biktima dito sa may slaughterhouse dira sa may Banwas ng Pasi o kung sa Pasi City abi Bambucham kay halin sa may ilang nga balay matabo ka lang ni sa karasada pila lang ka metro ara na ang slaughterhouse dito nagkadto puto kuno ang biktima kaga dito man nga do nagbayad ini siya kay isang baboy man dito nagbalik ini siya sa may ilang nga puloy-an kag do pila ka minutes lang no Bambucham kag dito man nga nagsunod itong atong suspect man kag dito nga nabalaan nga ato dito ang iyaman nga balay kag that time gani na mention dito nga nakasirado pa ining gate nila Bambucham. Pabati man naton ato nang interview kay alias Aimee ang nagabantay sa karinderya nga posible gin kanaan sinin suspect. Diyan lang sa Ma'am Namahaw. Ang suspect kung pamahaw na naglisensya nga magwaanay. Balik ko naman makadali. Pagwa na mo tong may 5 kalupok, naglupok. Pagwa na. Pila sila kabilog? Isa. Isa lang sa nagkaunti. Mga ano oras siya din nagkaon? Hindi ko makuan man kung anong oras. Mga 9 goro. Diyan gid sa 9. Pero usually, mamakita mo na din iya tsura, pamilyar ba sa Aduha sa di mamagkaon. Saan o ang unay? Ligad si Mana, kag subong. Manaka. Oo, pero siya na isa, ma'am. O, siya lang isa. Why ko ma'am, makuan ngay isa lang sa, why ko kumaan kung ano yung sakyan. No? So, ano ma'am, sigurado ikaw nga siya to ang nag-suspect na nagtiro dito sa piya? Makita ko, ma'am mo, ay pagwa ko, siya nagadalagan sa may ginabit-bit pang armas. Ano nga armas, ma'am? Manubo siya, ma'am? Manubo, ma'am. Tapos may ginakyan bala sa ma'am? O, may nagsulang ka ng motor ng single. Tingin sila pa kadto dito, napasal na rin. Oo. Tapos tingin siya daw, pinakapunto. Diyan sa ginabungkuan ni sir. Bali, ano, nigin kao niya na ma'am antes na magsulod? Ang kao na rice, tapos nag-inam ko soft drinks, nga coke, kag atay itlog, ay ang dapli. Bali, kada magkadto di siya magkaon sa siya lang isa. Oh, siya lang isa. Oo. Pagsulod niya di ma'am, may pabuon bala tsunan. Naka-face mask, ma'am. Ano nga face mask? Dang itom. Tapos yung mata lang makita. Oo. Yung mata, lampas di ma'am. Pagkaon na ginuba na ma'am. Bayaman. Oo. Nakakalo. Siya ano pa na ito that time? Itom nun sa itom, ma'am. Itom kalo, itom bag, itom face mask, itom ya pantalon. Ano sa mataas nun? Gamay sa ma'am. Mga 5 or 5'4". Lawas yung Mga gamay, ma'am. Daw no, insaktuhan lang gid. Hindi masat maniwang, hindi mat mabukod. Maputiun sa makinis gawi na. Paano mo nabalaan, ma'am, nga ligad nga nagkaon di sa Shaman to Japan? Siya man gapon hay nakuanan ko sa mga siya gid. Pagkaon yung last time may face mask man siya. Oo. Niya lang. Oo. So ano pag-una yun din nga kaon duga-duda ka na busy ya. Man damo man di may nagasayo. Oo, damo gakaon. Tapos di kay naway magduda hay ti siya lang isang nagkaon. Ay may nagakaon man nga iba. So bali, mga ano na sa kadugay nga nagakaon tapos nagkabal sa balikan niya lang. Dali la tatlo lang ma'am pati mo inakaon mga lisensya nga magwaanay makadali. Lingas-lingas ba lang? Wala man sa galingas-lingas daw direkta man sa daw formal mga tao ba lang magkuan ha. Daw normal lang. Nga hindi man ikaw kaduda. Di pagkakita mo to man paglisensya nga makaon sa abi mo maano lang sa kontante. Abi ko maano malangsahay ng hambal sa nga mabalik man lagi. Nakatindog pa siya di mo kag magtakot ko face mask na. Tapos ako pagsulod niya. Amo pagkuan na tuya. Pagwa niya, batian mo na yun ng lupok. Oo. Pagwa niya. Dalagan siya. Oo. Pero pagkaon niya di magkaon sa do ano service niya be? Wala man makugakuan ka service na ay magsulod sa dido ay masat service. Pay kay hinahambal ng daya imaw na dito na sa piyak ng dulog ang motor nga. Pero pag nakaginaya dito na nag-standby. Dito sa punta may nagsulang ka na. Kita mo tsura sa driver sa motor. Wala. Kay ka-helmet siya mo. Siya ya. Wala. Siya wala. Kakalo lang sa. Si Sir Roger di sa piyak ma'am. Ano pagkakilala mo man sa iya? Ay ma'am, ano buot dasa mo? Matawo diya. Wala ka man batian niya din nagiging Wala Antes na gali mga paglupok, may nabatian ka may nagbinaisay o wala? Wala. Nagkakaon sila. Lupok na yun rin. Oo.
So, si Sir Roger ni Ma'am, dugay naman ka muli ka din tagay. Bago lang ko di. Duha pa lang kabulan. Siya yung dugay din. Oo. Ila dadi mo, gar kilalang ko di. Iyan din Sir Roger. Oo. Siya gini tagiyak ang garing niya. Or kilalang ko di. Pero imo gid niya. Oo, ako lang baligya. Tay bali kay Ari di kan di Sir Roger, kamusta man sir ang ma'am pag ano mo sa iya pagkakilala mo sa iya or sa wala ba? Wala man iti ko. So ano mga negosyo gali nila di mo damo man. Damo man siya ang nagapangkuan ka lupa, diya mo parinta. Mayad. Mayan masa. Bombot Cham, si alias Aimee ining nagabantay ini siya sa karinderya kaga with regards to sa ginmention Amo ni siya ang ginorderan ni sang biktima nga mapaluto. sang suspect. Asang suspect. Pero ang biktima tuya lain man tuya sa sulod tuya sang grahe na to nila. Dito sila yan nagakaon. Okay, may ulot ini siya Bombot Cham mo. Oo. And then amo na ang karinderya nagpaluto to ya ang biktima sa iyang bayaw sang Okay. sabaw ko no. Aha. Tapos ining suspect ya dito siya nag-order sa may karinderya do usual man Kung ara ka sa karinderya, kitaon to ang biktima nga kung anong ginahimo iya sa sulod sang lugar abi nga kung sa natabong krimen, kitaon kung ara ka Hindi, sa bo- karinderya. Hindi Bombot Cham ka may plywood nga ulot so kinanglan mo gini siya libuton. Na utod ang linya standby sa aton sining nga mga kabumbo. Ti kon amo sining ugada sandig sa mga nakuha nga mga impormasyon sa aton sining mga kopta na mga bumbo reporters. Makaduwa na kabis nga nagkaon kuno sa karinderya nga lapit gilang da or dingding lang ang nagabalot sa sining lugar kung saan inalutangan ang biktima. Ang posibilidad sining atong kaon-kaon sa suspitsado ginamonitor yan na to kung anong mga movement kag kung anong hulag sang iya sining nga target or sang biktima. Balikan ta si Bumbo Pauline. Pao, please come back. So na-mention natin Bombot Cham, kay ining karinderya, ako nang ining ginatiniran sining biktima, Bombot Cham, ginapatungan ini siya sang ukay-ukay nga negosyo sang iyaman nga asawa. Tapos sa piyak amo ning karinderya, ang na-mention to kagina ni alias Aimee nga do nagabantay ini siya sang duta. Based diri sa mga information naton nga nagather sa kapriyentehan man diri ni ining ni Roger nga do caretaker ini siya Bombot Cham sang duta nga 25 ka ektarya ni diri man no, sa may city proper sang nasambit man nga syudad sang Pasig, Bombot Cham. So madugay-dugay na ini siya nga nagabantay abi sa duta diri man sa bahin sang Pasig City ning 25 hectares sa kamatuoran na gani ang ginatindugan ko ni Bombot Cham sang balay sang ukay-ukay sang pila ka mga negosyo dira nga gina-manage man ni Roger. May tag-iya gini kumbaga do caretaker lang gini siya ang kapanukot. And then kung may inug-demolish ni bala Bombot Cham nga mga balay, siya ni ang nag-lead gid with enough man nga mga documents man abi siya ning ginasugo gid sang tag-iya sining nasambitan man nga mga kadutaan abi. So that's last time to gani kuno do dugay-dugay naman do pila naman ka tuig nga may demolish ni sila nga mga squatters man abi dira man sa may Pasig City, Bombot Cham. Kaga didto man nga siya ni ang nagapamuno gid bala do may upod-upod lang ini siya apang kung sa magapanukot abi sa mga nagarinta mga ano man abi sang duta dira ano naga-manage ang duta siya ni kuno Bombot Cham si Roger nga ni kag naga-transact man abi sa kung ano man da abi ang isugo man sa iya sining tag-iya sang duta Bombot Cham suno diri kay alias ano naman ni Ed iya diri gin pahayag do paryente man ini siya ni Roger nga iya diri gin pahayag Bombot Cham nga ang upod niya ni sa balay is do ikaapat niya ni nga asawa. Ang bata ya didto nga upod Bombot Cham is ang bata sang una niya nga sa una niya nga asawa kay nag-abroad di kuno ang do ikatatlo o kun ang una niya to nga asawa didto sa may Riyadh ginbilin diri ang bata. So ang upod ni rin nila kaon ang tatlo ining ikaapat niya nga asawa to be confirmed pa man apang kay do hindi na ning una niya nga asawa upod ang iya bata nga do below or 10 years
old bumbot siyam kag ining si alias o kuning si Roger man kag ang iya bayaw. So suno diri kay alias Ed nga dumadugay-dugay naman ini sila nga nag-oopdanay sa pag-demolish man abi sa duta. Apang dugay na tan-aw diri nila bumbot siyam nga mga factor abi basi posible bala sa mga duta or yung conflict man abi sa mga na-transact diri. Apang kahit padayon pa nga investigasyon sa Pasig City PNP sa natukoy man nga shooting incident. So far amo na ang ginhatag diri nila nga information ni alias Ed nga paryente niya kay di kaupo di man ni abi last time before nga magbulag pag-transact man sang duta pag-demolish man abi kung may balay dara nga naga-illegal squat dara ako naga-squat man abi sa nasambitan man nga mga area nga nasakupan sinang 25 ka hektarya Bumbot Siyam. Papati pala natin ang ato ng interview kay alias Ed, paryente sang biktima. Bali si Kwan, ang biktima ni, bali tiyo ko ni siya. Amo ni sa si Roger Pilatan. Bali siya ang Kwan, ang caretaker ka property ni Mr. Abiliana diri sa siyudad ng Pasig kag sa Kwan, sa barangay Talungunan. Balik caretaker siya sa duta. Ano malapad kay duta? Ang diri sa Kwan daw suno sa ako nga nabalan suno man sa kay Roger Pilatan nga tungga danay pa kami man nga nagangakwan sa demolisyon. Now 25 hectares niyang nabilong di sa siyudad ng Pasig. White labot dito sa Talungunan to lang siguro diyan sa mga more or less sa 200 hectares pa. Bali dire iran niya sa 25. Diri lang gid sa Kwan sa siyudad. Dito iyaman sang Pasig man. So bali anong hindi pagkakilala mo sa iya sir? Ang iya ba yung asawa sa ano nga mention mo? Ti kumparte sa iyang asawa ti kay natungod nga medyo may itsura madyang tiyo ko kag daw makuan man ma-appeal masa sa mga checks ti medyo amo na siling guro nga daw nakaapat man sa guro. So bali kapilayan yung subong upod yan? Ang dili subong bali ang ginagawa niya subong dire, bali amo ni sa last niya si Auntie Gilo ni, why ni sila ya bata. Pay si Auntie Joy tanang tagapututan niya amo na ang ang kwan, ang nanay sang iya bata nga gamay nga si Jose. Diin na niya. Sa may kwan sa Ubang. Pero dire na siya kasi merong yung bata. Oo, dire giya sa kay Tiyoon. Kay alin sang gamay pa na tanang bata nga si Jose, gimbili na sang iya nanay dire kay naglakat na sa Sagwan sa Riyadh sa Middle East. So bali ang upod din ni Roger ang iyang bata nga si Jose sa una yang asawa kag ang misis niya nga ikaapat. Yung ikaapat niya. So ano ni pag ano mo sa iya sir, may ari ni siya bala nga do may involved sa abi or may ginasugid sa abi sa imo sir nga problema niya kung may atraso siya? Kung parte sa mga atraso nga kwan daw wala gid man ko siguro daw ay man sat ging open sa akon nga mga amo na nga kwan pay siguro sa parte guro duman sa mga naga-squat guro di sa kwan ni Sir Abiliana guro ay te kung kaisa may ara nga gina-order nga ginakwan sa iya nga ang area ko dalan nga kwanti siyempre siguro normal nga ang nagakwanda ang nagapangakig. Do siya ang leader sa pag-demolish. So pila na tao? Kay tanay siya malang ya ginatagaan ka authority nga kwan mo iti siyempre tanaya kwan mo. Tanaya may kwan sa lin sa tagiya git sang gota mo. So saan ang last nila sa yan ang demolish sila sa balay? Nung demolish nga kwan ni why na kung guro idiya kay dugay naman kung why nakuka abi ka juwin sa iya mo. So bali ang ginatiriran niya sir subong dereo sa may ilawon. Ano ni sir balay niya ni? Iya gini o kun iya pa ni Abiliana. Iya ni Abiliana ni. Oo. So bali do caretaker siya. So ano? So ano mga negosyo din nila sir? Ang iya nga negosyo bali mo ni bali may naga-rent diya nga naga-postere. Tapos gatahi ka mga kwan ka mga bangko sa mga motor, mga kwan, mga salasit. Ang sa piyag da mo na iya kay kasawa niya nga pisto nga ukay-ukay bla nga mga.
Adinto, Okay, dire. okay sa piyak. Dira o karinderiya pag ginadra. Pero ang tanan nga duta, iyan niya ni Habiliana. Abiliana niya Siya tanan. lang yung gapanokon. Oh. Siya ya bali daw tanay kolektor. So sa imo, sir, anong ginatanaw mo din nga do mga anggulo nga aging tiro patay gid ina siya, sir? Di kung sa kung siguro nga side kung daw sa parte gid siguro sa mga kuan guro sa mga naga-squat guro diri sa kuan ni Serabiliana guro. Dumay kaaki gid. Bombo Cham, si alias Ed, ang paryente sining biktima. So, Alright. Subong, So, kung record sa barangay sa syudad sang Pasay, wala sang anuman nga say isang record ining biktima. Ang bantog lang sini sa iya kay siya ang taker sang pilato 30, 25 hektaryas nga duta ni Mr. 25. Habiliana. Kag 25. ini siya ang may first wife, second wife, third wife, kag latest wife. Amo na da ang sitwasyon abi karon sining biktima. Ang hinablos siya nagalantaw kag do nagaduda nga may posibilidad base adtong mga ginpang demolish nga mga illegal settlers sa duta ni Mr. Habiliana base amo to ang naakig kag naghimo sining pagpatay or paglutang sa nasambit nga biktima. Do mo ni subong ginalantaw kung anggulo sandig sa mga natipon mo dang impormasyon, Bumbo Pauline? Yes, Bombo Cham. Kaya di kong batian mo diri sa mga pumuluyo, man diri sa palibot. Amo ginadiyang bantog sa iya, nagakolekt, caretaker sang duta, kag ining asawa ni Abi nga ti sa subong, ari man diri sa bahin sang Pasay City Police Station. Padayon pa man ang investigation, ti kay hindi man bala kapati nga nagtabo ato ti aga pa kag nagapamahaw man ining magpamilya man. Apang kaya ti padayon pa man na di gina-investigaran kay sunod didto gani diri sa investigation man sa kapulisan samtang ginaistorya man diri nga do hindi man kapati ining iya nga asawa kag mga pumuluyo diri sa palibot kay do wala ni siya kuno sang kontra Bombo Cham do maamiguhon nga klase man abi sang tao ang pagkakilala nila apang suno diri sa mga istorya dito sa paryente ni Roger man nga ti amo to sa duta kag ang asawa niya pero to be confirmed pa kung ikaapat gid man ini apang hindi na niya una nga asawa ang upod niya abi Bombo Cham. Anong investigasyon karon sa kapulisan, Bumbo Pauline? So far, ang natipon natin ng mga information ini sa mga kapriyentihan, ining sa witness, Bombo Cham, sa punong barangay, with sa police, pati hindi pa natin gid maistorya kay padayon pa ding investigasyon man sang investigator on case sang Pasay City Police Station. Ari man didaan ang iyang pamilya, no, daara sa investigation room man Bombo Cham, ining katapos sang Pasay City Police Station, subong man ang iyang pamilya nga tigin hingagaw pa ini kung tani dala dito sa may ospital man apang sunod diri gani sa asawa Bombo Cham nga tido may nasakyan sila nga do emergency responder may dino nakalabay bala Bombo Cham so amo ni nga dula gid mahingagaw kag ang pilas niya do left side sa kamot kag do sa may gusok bala Bombo Cham sa may ribs part do dira aning gintudlo kag ginani po nung barangay Nilo de Leon Bombo Cham. All right. So, plastar man din nato na ang dugang pagiging investigation sa Pasay City Police Station sa kung ano ang motibo man sa pagatiro patay sining biktima diri sa may Pasay City, Bombo Cham. Live nagikan diri sa Pasay City ni si Bombo Pauline Dimitilio Pilora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Pilora sa imo sini nga follow-up report. Mas maayo pa gid ako na akigangot kita dira sa kapulisan agod mong sisa ta kung anong ila sining iyang investigasyon bisan inisyal ang anay last week pa to natabo law na 31 na bisan inisyal away gi sila may diga dira. Isa man sa mga dako nga katungdanan ang ginatungdan sang sining biktima bilang caretaker kag masaligan sang tag-iya sang pribado sining duta nga tuman kalapad. Dira iya sa syudad sang Pasay. Amo karon sini banwa ang ginapatihan sang iya sini iya nga hinablos nga posible kabangdanan sang paglutang patay sa sining biktima. Dugang nga mga impormasyon sina diri banwa daw pagkatapos to sang lupok ginlagas pa ni kuno sang
ginaupuno-puno kon asawa ni Roger sang biktima. Ang mga suspitsado, tiniro pa ini siya, ginpitkan o galing wala maglupok ang armas lutang. Kag dito karipas na dayon sang pagpadalagan sa ila sining ginasakyan nga motorsiklo padulong sa banwa sang San Enrique. Pagbaliktad ugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagada. Ang paglaptas ang fake news ba o gin kadismaya kag gikasubogin sang Public Information Office sang City Government. Kag tingwaan ta karon maplastar ang dugang man sini iyang mga impormasyon na tuhoy sa sining natabo bala nga pagpauntat sa pagsulod sa mga public utility jeepneys from Pabia People's Terminal Market padulong diri sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumnumo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda sa sining Marso as they are set to deliver another great musical show sa concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mong adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto.
Apang kon late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang Malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang at tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sang cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang Malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor, hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot. 45 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Ang fake news, misinformation, kag iban pa nga pagpatalang way sa may ginapasin-o. Bisan sino lang ang pwede sini mabiktima, kag nabiktima diri banwa ang fake account or fake news rather sang city government. No? Pero ay kuno sang dapat sini kabalakan kay may ara sang website na ang syudad sang Iloilo orang city government sa aton sini nga mga kabombo. No? Hindi lang during sang mga nagliligad sini iyang may nadlaw nga data nga tama ang fake news even before. No? Makapilaman ka bes kag nahack na biktima sang fake news ang nagkalain-lain man sini iyang social media account sa city government, lakip na diri mismo ang social media account sang mayor. I-check naton si Bombo Angel Tan sa iyaman sining mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Cham gin kasubo sang Public Information Office ang paglaptas sang mga fake news. Ilabi na gidri Bombo Cham ang pagkabiktima sang Iloilo City Government sa nagwa nga posting nga nagpatigayon sang candlelight kag vigil ang mga opisyalis kuno sang Iloilo City Government para sa anay Presidente Rodrigo Duterte sa aton pagpakigangot kay Miss Lucy Sinay ang head sang Public Information Office. Iya gid pahayag na sa gihapon padayon ang ila ginaubra nga pagpakigbato batok abi sa mga fake news Bombo Cham kag makabigani nga ang page sa Iloilo City Government kag gina-manage sang Public Information Office kag ang page ni Mayor Jerry Treñas dapat amo gid ni kuno ang pinaka-credible source sang info kung istoryahan ang mga news kag mga kinanglan nga mga impormasyon regarding sa mga aktibidades kag mga pulisa sang Iloilo City Government Bombo Cham kag ti miara man niya daan sang website na gali ang Iloilo City Government. Ang Iloilo City Government
.gov.ph nga amo sini ang ginagamit para sa mga website nga mga postings. Pero sa bahin iya ni head sang nasambit ng opisina para sa iya since nagagamit man siya kuno bang mocham sang mga nagalain-lain nga mga like mga application, especially ining Facebook, dapat ang ginaubragid sang publiko ang ginatawag nga pag-fact check. Kay ti ang dapat ginalantaw gid kuno diri bang mocham sino ang nagpagwa sa information, at the same time sino ang nagdala sa information, kumbaga ang bearer kuno bang mocham sang information, para nga ti ma-check if legit gid man bala ang mga ginapangwakal sini nga mga information. Pero ti as of based on abi sa pagwa ni Mayor Jerry Trillanes sa statement, wala sang candlelight or any event ka regarding or intended man para sa anay presidente ang any official abi nga nag-upod man abi bombot siya. Pero sa gihapon ginaabi-abi diri ni Miss Lucy Sinay ang ining proposal ni Councilor Candice Tupas nga isa ka website kay ambal niya posible ang gusto gid lamang sang konsehal nga ma-centralize ang mga information kag ni para isa na lang ka website ang kuan sang information pananglitan ang mugid man na ang kinahanglan bombot siya. Pero isa gihapon gin-cite gani diri sang head sang TIO nga kung information gid lamang ang kinahanglan sa mga kabombonaton per department 3 sa bahin sang Iloilo City Government, ni ara na nga mga Facebook pages kag dira nila gina-post ang mga information activities sang kada departamento bombat siyam. Pamatian tablang kabahin diri sang nanging statement man ni Ma'am Lucy Sinay sa atong interview. Ang kasubo no kay do sa subo nga panahon do nagadamo nagid ang nagalapta nagid ang mga fake news no idiintsakto nga mga impormasyon no nagagwa especially sa social media, sa Facebook particularly. So kita diri sa city government no as our way of combating so-called fake news, try gid naton no nga ihatag sa pumuluyo ang intsakto kag credible nga information. Actually ang Iloilo City Government through the Public Information Office is the most credible kag trusted source supposedly no sang pumuluyo sang syudad sang Iloilo when it comes to news and information. Kay diri sa aton naga-emanate ang tanan nga mga major policies, no, official statements, kag ang mga tawag nato legit nga mga activities nga ginapatigayon sang Iloilo City Government. So we highly encourage the people to really subscribe, no, kag ang sundon gid naton ang Iloilo City Government. We have the website iloilocity.gov.ph. We have the Facebook page Iloilo City Government. Kag ang iya sang aton mayor ang Jerry Trillanes nga Facebook page nga amo na ang dapat nila kuhaan sang impormasyon kag sundan nila dapat dira lang gid ang lehitimo kag credible nga sources of information. Ang amon gid permi sa top of the mind is to check kung ang ginhalinan sang information is credible kag kilala. No, so dapat ang imo sources of information ang naman na legit man. So always do fact checking first. So ang amon dito primarily as part of our function and mandate is to research kung insakto ang ginahalinan man sang imo nga source sabi no of information. So dira gid kami base kung ang credible ang source of news kag ang nagadala ang bearer of the news is also a credible person kag trustworthy. We have teams no nga gina-deploy every time may activity or programs ang city government. So gina-cover naton ina together with the social media team man sang mayor. So dira nang ang mga balita ina nga mga aktibidad nga mga ina are all official functions of the city government. Kag ang those activities are also being cascaded man sa members sang aton media no sa aton nga partner sa Iloilo City Hall Press Corps. Pero ma'am, ang ining last time nga like the post nga may mga officials ko ng city government nga nag-upod sa candlelight. If ever anywhere nga candlelight, may information ka with this one nga. Example from your office nga nag-upod, ma'am, ang maldiri sa post is mga officials ng city government, Ma'am Lucy. As I've said, if it's an official function or activity of the city government, ang Public Information Office ara gid na permit to cover the event. So with sa ginhambal mo nga there was a candlelighting ceremony nga ginupdan sa mga opisyal sang syudad, wala kita sang ihibalo sina. Kaga meaning hindi siya iya sang city government activity. So dapat ma'am, if ever may mga balita just like this, they should check, follow, i-check ang inyong feed ma'am to double check, cross check if it is like a legit information, Ma'am Lucy. Yes, right. Kay kung iya to sang city government sanctioned nga event, then dapat kagid siya sa aton page, but it was not in the city government page, it was not in the mayor's page, so it is not a city initiated event.
Lucy, there's this motion from Councilor Candice Tupas nga to create a like website nga dira ibutang ang all the news na lang from the city nga mambalbi legit to combat kuno ma'am sang fake news here in Iloilo City. What can you say about this one, Ma'am Lucy? Well, we welcome no kunina ang proposal ni Councilor Candice kay para daw ma-centralize na siguro ang yakatuyuan is to centralize na lang, isa na lang din. no, ang mga news and information about the city. Not just siguro the city government ang namin niya. I'm not really familiar, but if she means nga kung ang iya sang city, gidya mismo nga mga programs, activities, or plans and projects, di pwede. But actually, we have an existing website. Siguro the most that we can do is to strengthen ang content no sa website ni ina ilocity.gov.ph. Dira no makitaan sang pumuli kag masundan nila ang kakatabo sa city government. Aside from that, Jel, ang hindi lang man ang Iloilo City Government Facebook page ang may ara nga isa no for the city government. Halos tanan nga departments sa city government have their own respective Facebook pages. So, dira gid pwede naton makuhaan gid sang credible nga mga sources of information. I believe gid nga dapat you think before you click. No? So, antes mo siya i-share or antes mo siya i-post sa imo nga account, for example, always verify gid the source of information, ang ginhalinan sa information, ang source, no, ang kung sinong daging tag niya nga hiyaman ng source kiti most probably result na sang damo-damo nga shares. So always think before you click kag tawon gid kun ang credibility. Always check gid the credibility sang inyong ginasundan nga mga accounts. Oo. Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton ang statement man ni Miss Lucy Sinay sa atong interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining balita. Ti saton sining mga kabombo mangin mahinalungon na. I-verify gid anay ang mga impormasyon nga inyo sining mabaton or kung mag-appear dira sa inyo sining news feed sa inyo sinima social media account, hindi lang kay pinagusto lang ka share kag subong man mangin isa iya ka instrumento man sa pagpalaptas ang sala or peke or imbalido sini iya nga impormasyon. Sa aton sini nga mga kabombo. 54 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Ining problema karon dira sa may banwasang Paviao nga kagapon binaisay dito iya sa may area sang Pavia matapos gin pang kuha gin pang bawi sang Transportation Traffic Management Office ining mga karpas nga nagapahanugot nga makasulod ang mga public utility jeepney from Pavia diri iya sa syudad sa Iloilo. Tikon pamangkuton mo ya ang Traffic Transportation Management Office iya ti gasunod man lang kami sa kasugtanan. Way bang kami sang may gin lapas dira. Ti mayor lang gid sang banwa sa Pavia makasulbar sine. Check tabala si Bombolin si Bade. Bombolin sa report, please go ahead. Ginatugyan nila ang Bombo Cham sang chairman sang Committee on Transportation sang sangguniang bayan sang Pavia, Iloilo kay Mayor Luigi Goriseta ang ining pagpakig negosyar sa Iloilo City Government sa liwat nga pagsulod sang public utility jeepney so kung PUJs dari sa may syudad sang Iloilo. Ini matapos nga ginabawi sa Iloilo City Government ang car pass sa mga nagabiyahe Pavia to Iloilo vice versa matapos nga ginapahayag wala ang mga ini Bombo Cham nagasunod sa 40% ng mga units na amulang ang ginapahanugutan nga makasulod diri sa syudad bilang kabahin ni sang agreement last year pa may kaangtanan sa ginapatuman nga local public transport route plan sang Iloilo City samtang pending ang approval sang transport plan sang probinsya sang Iloilo.
Sunod diri kay Sangguniang Bayan Member Jose Maria Pitre Mañez, ang chairman sa komitiba, nga nagalaom siya nga ti makaistorya ang alkalde kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sa Traffic and Transportation Management Office ng Iloilo City, agod nga ti makabalik sa pagbiyahe ang ining mga drivers kag ti masiguro nga hindi na maliwat ang ining mga ginaaligar violations sa kasugtanan. Actually, last year may ara man sang may attempt man to bombot sam nga kwaon ang ining mga car pass bangod nga ti may violation man sila last year, pero suno kay SBP nga ti siya ang nag-istorya sa bahin sang Iloilo City Government nga kung pwede pahanugutan lang anay ang ining mga drivers kag tihitsuon kag nagpromesa man kag nagpasalig nga hindi na maliwat ang ining pag-violate nila sa pila ka mga pagsulundan sa nasanto man sa agreement sang Local Public Transport Route Plan sang Iloilo City. Rason nga ti suno kay SBP nga ti nahimo naman nila ang tanan. It's time naman suno sa iya nga si Mayor Luigi naman ang magnegosyar sa Iloilo City Government para nga ti mabalik ug makabiyahe na liwat ang ining mga drivers sang mga public utility jeepney sang Pavia kay di kaina sang aga makaluluoy man ang nanging sitwasyon sa pila ka mga estudyante, pila ka mga mamumugon nga mapadulong ko tani sa syudad sang Iloilo o galing kay ti wala na makabiyahe ya ang ining pila ka mga units kay naguntat na lang sila Bongbot Sam kay hindi man sila makasulod diri sa may syudad sang Iloilo. Rason nga naghimo man gani sa pamaagi ang local government unit sa Pavia na magpagamit sa ilang salakyan para lang din madulong ang ining mga stranded kay ina nga mga pasahero padulong sa may isa ka dako nga mall para nga makasakay sila sang jeep padulong dari sa may syudad sang Iloilo, Bongbot Sam. Yari wala pa matiyan naton ang nanging pahayag ni Sangguniang Bayan Member Pitre Mañez. Hapon nga patawag ang opisina ni Colonel Garbanzos sa amon man diri sa Pavia, gina-request ang presensya ni Mayor Luigi Goriseta na akonbi bilang chairman sa Committee on Transportation ang amon man nga Pavia Public Transport and Pavia Public Safety and Traffic Management Office head nga si retired Major Dante Dumagi. Unfortunately, I wasn't able to attend because I have a scheduled travel. No? As early as October, may na po nga ticket. When in fact, ang ako ng ticket, ganigin padala ko man to kay Colonel Garbanzos, may hindi ko ka-attend. Okay. So, in our session, I manifested nga dapat para agad si Mayor para at least siya makapag-istorya sa city government kung ano gid ang sentimento man di sa among mga drivers as well as ang pumuluyo. So unfortunately wala may nagabot dito halin sa opisina sa mayor. But nagabot dito nagkanto dito ang amon nga Pavia Public Safety and Traffic Management Office head nga si Major Dumagi. So kahapon sa hapon nagtawag si Sir Dumagi nga ato na to ang mga staff sang ni Colonel Garbanzos kakuha niya ang car pass. So in effect kay nasangaga wala na sang car pass. So in short ang mga PUJs nga nagabiyahe sa syudad mga Pavia. So dito na nila kuhaon ang ilang car pass sa ITGSI. Amo na nga siguro nagsunggod ng mga drivers. That's why nga I've heard nga nag-strike sila. I hope nga si Mayor istoryahan niya ni sila ang mga drivers para man sa pumuluyo as well as dapat istoryahan din ni Mayor ang city government. Okay, mga pila ni kabilo ganing inyo mga POJs, mga drivers dara SB? Mga close to mga 82 sila sa ka units ma'am Bigsi. Galing kay amo na ang miyara kita nga ginasulod last time nga do 40% ang makasulod during rush hours sa city. So amo na nga medyo challenge to. Oo. Amo na Ma'am Bigsi, I hope na sabay naman ni Mayor Luigi dapat istoryahan niya gid. This amon bilang legislator, we have done our best, our part. As early as last year, kita man ang nag-facilitate, kita man nag-negosyat sa city nga tagaan pa kita sa isa ka kay Gayanan. Kay last year, amo man to nga nag-attempt sila nga kwaon, but I was informed. I was there. So ako to nag-istorya gid sa city government, labi na gid sa opisina ni Colonel Garbanzos. Hindi lang. Kung anong ilang gusto i-provide namon, na-provide kami to sang tent, labels, para makita nila
nagpangayo kami assistance sang ilang mga enforcers para i-guide ang amon nga mga tao man. Bumulins? Yes, Bombotsam, nabatian si SB member Pete Remanez ang Banwa, sang Pavia, Iloilo. Ti ano ni makapila na gid kabe ang kabisis nagsupak sa gigkasugtan nga ti pila lang ka porsyento, 30-40% lang sarang makasulod sa mga salakyan from Pavia. 40% lang gid Bombotsam para sa aton nga mga first town municipalities. Kag makasulod lang gid sila during peak hours from 6 to 9. From 4:30 to 7 sang gabi Bombotsam. Based na kay ti wala pa sang LPTRP ang Iloilo province. Okay. So sa kay SB Pit ya, ti nahimo yan ang tanan. Siguro ti sakto man si SB. Chimpo na niya ti si Mayor Luigi naman ang makig-istorya diri sa city government kay Mayor Jerry Treñas kag sa Traffic Transportation Management Office Head kay Colonel Garbanzos. Amo gani Bombotsam, duha na ni ka violations actually last year kag subong. May initial information kita nga nabaton nga may ara sang pakigsapol sa kay Mayor Luigi upod ang Iloilo City Government. So we'll see kung anong manging resulta kung mapahanagutan gid man na makabalik ang mga drivers sang Pavia nga makasulod diri sa syudad Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat Bombo Lins, ti kabay pang kung matigayon gid man makabalik mangin leksyon na ini. No, sa mga first town na public utility jeepneys nga kung may mga ginkasugtan gani, no, nga kung pila lang limitasyon nyo, sundon nyo man. Kay ti hindi lang man kamo ang mapiktuhan mo, pati iya ang mga ang riding public amoy ang lubos nga piktado sini. Makapila na kamo kabes ka nagsupak sa pagsulundan ti ginpasinsyahan kamo anay subong kay gin na enforce lang sang city government ang ilaman sini nga kinamatarong sa inyo sini batok sa pag-abuso. Ang guayas ni karon do lain pa ang city government. Nagalaong kita nga mahitso pa man ini kay ang mga taga first town apektado gid, no? Kung hindi man first town, yung mga masunod pagin sini mga banway, yamakon mo nga wayasan niya, di pa masayro nga salakyan nga makabiyahe pasulod sa syudad sa Iloilo. Yan o sakyan nila, silhig nga bukog. 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapo lamang program upod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilid sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso as they are set to deliver another great musical show sa concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mong adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kagsagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. The Farmers Bazaar, your traditional public Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto
bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan, mga kabombo. Mayong hapon gid. This is Tita Regine on a Thursday, March 20, 2025. Nagalapit ang adlaw sang election. Aton checkeron, pila na gid man bala ka adlaw before ang election day. 53 dias na lang kag magaboto na kita, mga kabombo. So let us all be ready and be wise sa aton nga pagboto. Sa inyo tanan dira, mga kabombo, hello and welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo dinyo si Tita Regine sa sining nga hapon. May I just remind ang aton nga winner last Saturday, si Rico sa 2nd District. Rick, kita diri this coming Saturday before alas 2 ang hapon. Dala ka sang imong pa Xerox nga ID mo, 2 ka kopya. Before alas 2, ari ka na diri sa estasyon sang Bombo Radio. So see you this coming Saturday
Rico sa 2nd District. And syempre, kung kamuluyag man nga magpamasyar diri sa istasyon sang Bombo, hindi para nga turnover. Hindi lang, no? Para nga mag-turnover, mag-hand-in sa inyong mga istorya, kundi nga, kung luyag nyo man, nga interviewon ko ikaw, kay bangod ikaw ang aton nga winners. So, pwede gid nga matabuin na ang himuon nyo lang. Una gid sa tanan, share. Sulat ka mo sa inyong kasaysayan. Ipadala, care of, sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung may mga gadgets ka mo dira, very convenient pagid because pwede nyo na lang ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. So I hope everybody is doing good, everybody is smiling, kay ti busog. Sa mga wala pa nakakaon, I hope ang reason is because medyo busy pa, not because waay sangkalan unon. This is Tita Regine once again, welcoming you sa Thursday edition sa Kahapon Lamang program with a song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my
just cars with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. That's the way it is, so take it as it is, the human heart. No batteries required. Alas 2:22 ang atong oras. Kag, ari na kita, mabasa na kita sa atong first story for today. This is the 72nd letter of, guess who? Miss G. Dear Tita Reg. Maayong hapon sa tanan, labi na gid sa imo tita, kag sa tanan yung tagpalamati isang bombo kag mga suki isang kahapon lamang program. Well, nakabutwa naman si Iyay sa sobrang kasakuon. Grabe, nagidya akong schedule. Kalerke. Tita, ang share ko today, ang ganap last month. It was Mia's birthday. Bale, mga isa na kabulan ang naligad. Aha. Belated happy birthday, Lola Mi. Do cute man pamatian ng Lola Mi. Lami gyud. Wow, consistent si Madam sa pag-invite kada birthday niya, tita. Siyempre, pati sa pag-treat sa mga friends niya. We are always busog. Tani, birthday niya na lang everyday ba? Para busog kita permi. Haha, charlangs. Well, happy kami tita, kay ka very thoughtful and kind gid si Mia. A few weeks before her birthday, nag-chat siya nga makitanay kag idunga naman daw celebrate birthday namon nga tatlo, pati si Deo. Pero sa adlaw nga nag-meet kami kag nag-eat together, absent si Deo kay lain iya pamatsyag. So ang present lang si ex-princess kag si Miss Joy. Ako kag ang isa namon ka maanyag nga friend nga naghatag sa amon cake. So in fairness, kanamit sang cake. Pagtilaw mo, malipatan mo ngalan mo. Haha. So balik kita sa birthday ni Mia, tita. Kadamo sang food nga gin-order niya. Kag bisan kimit-kimit ang pangaon ko, nabusog gid ako, tita. May ginpasyaron pa siya nga chicken, balutin mo ako. Pero ang chicken to, ginatag ko to sa mga friends ko sa church, tita. Idugay hulat nila sa akon. Hasta nga ginkaduan na lang ako nila didto sa ginkan-an namon. I was surprised kaysa nagdali-dali ako gwa. Ay nagtawag sila. Kaina, pagali ga park ang salakyan sa tubang sang ginakan-an namon. Kagkaina pa ko nila nakita. Ba mga tanda gid. Nahuya ako kay feeling ko ginawat ko sila. Tapos gutom pa sila, tita. Mga 5 sila sa salakyan. Tapos timing man ang chicken tsakto gid sa ila. So amo tugin kaon nila para lang masudlan ila tiyan. Kay medyo malayo pa amon biyahe. By the way, thank you so much kay Mia. I was so thankful at that time. Bisan nahuya ako magbaton sang manok. Nakabuligid to, pantawid gutom sa mga upod ko. So bisan manok lang to, it means a lot, tita, kay napakaon sila. Ako naman, ginsabak ko ang cake, kay hindi ko sila pagtagaan, samtang wala pa na picturean, haha. Sumayo, bisan dasig padalagan sang upod namon nga driver, wala maguba ang cake, titanda ko maghalong mo, chas. So mga past 3:30, may gindulugan kami nga kalanaan, pero 3 na lang kami bilin sa salakyan. So nanaog kami, kagin-treat kami sa isa namon kaupod, kay pa birthday niya daw sa akon, so amo to, nagkaon kami. Since excited na gid ko buksan ang cake, didto ko na lang ginbuksan. Hindi pa tani magkaon, ang isa namon kaupod, kay nadudla na siya sa pagkaon niya cake sang una, ginhiluan daw siya, kag naglain matsyag niya.
tiyambal ko, di ka magkabalaka, wala niya hilo, kag okay ni ang cake. Tapos siling ko, birthday ko bala, umandam ka lang, hindi ka magkaon. So, amo to tita. After more than 20 years daw ha, kag nakakaon siya liwat cake. Ha, so grabe powers ng cake. Bale, tag-isa-isa lang kami nga 3 ka slice, tita. Then, ang bilin, ginda ko na lang sa simbahan, kag damo pa nakakaon. Namitan sila tanan. Ahay, thank you so much a friend namon nga naghatag cake. Damo siya napakaon. Oops, nalingaw ako ka chika. Let's go back, liwat, sa nagkakaon kami upod si Mia, si ex-princess, si Miss Joy, kag ang isa namon ka friend. Nagchika-chika man kami, samtang nga, nag-eat, lafang. So I was so glad, kay na-meet ko si ex-princess, kag mama niya tita. Buot sila. So after namon kaon, nagpicture-picture kami, pero do katalaka, pato sa akon, kay arti-arti naman si Iyay, tsaka nga artihan. Wala pa ko tutulog, kagin pong goods ko. So wala ako nagdugay, tita, kay need ko na mag-scared. Gusto ko patani magstay, dugay, kaso alang-alang. But I had fun. Sadya, busog, kagkanami lang nga makita sila liwat. Kabay makaspend time kami liwat sunod. So thank you so much liwat kay Mia sa food, time kag effort. Thanks man kay ex-princess kag mama niya. Pagka Sunday, nagkita-anay kami liwat ni Miss Joy sa Banwasang. For your eyes only. Hehe. Salamat sa friend namon nga nag-effort gid hatag cake. Na-appreciate ko gid tanan. May God continue to bless you all. So tita, salamat sa pagbasa. Love you. Hugs. Good health ang permi. Ikaw na bala sa corrections. Wish na ko time mag-read. So thanks gid ta. Best regards, Miss G. Wow, ha, ginatutuon yun. Nangigiri nga magkilit-anay ka mo, ha? You're making a family, KLP family. And that's very good. And that's great. Nag-enjoy ka mo sa inyong pag-celebrate, sa mga birthdays nyo, kag sa inyong pag-inuptanay. Salamat, gid, sa imo gin-share sa saning hapon. Hope you could find more time to write again, no? Bisan ano kasako, iyay sulat-sulat lang diri sa KLP. Salamat gid sa imo, Miss G. Exactly 30 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita, kaupod sa gyapon si Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay. Pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagana. Alas 2:39 ang aton nga oras. Balikin naton ang aton nga mga istorya diri. Next, up next, ang sulat naman ni Lucky Taurus ang 1st District ang aton nga iga-share sa inyo. Dear Tita Regine. Maayong hapon na sa imo, Tita Regine, kay sa tanan nga staff sa Bombo Radio, si Lucky Taurus ang 1st District sa Liwa, Tita Reg. Busy ako sa nagligad nga si Mana, Tita, amo na nga wala gid ko time magsulat sa imo. Kag wala man ko da kakadto para mag-claim sang prize ko kay wala gid sang mabantay sa mga kids ko. Tingala ko man. So ako may ipasakop naman, parte sa nasunugan kami, sandito kami nag-estar sang bana ko sa Manila.
From 2016 hasta sang 2021 dito kami sa Manila. Kay hambal namon, lamang kami bata, mapa Manila kami. So nag-try kami estar sa Manila. Una, sa Caloocan kami nagtiner, dito sa manghod sang bana ko nga babae. Pero mga 1 month lang kami dito, kay nahuyaman kami. So sang may work na siya, nagkuha kami boarding house. Obra niya, janitor sa isa ka kompanya. So after 6 months, naghalin kami sang boarding house, kag dito naman kami sa Tondo. After sa mga 5 months lang, nangita naman ko sang sayluhan namon. Kay kundi ko kasaho sa batasan, sang landlady, mahalin gid ko tita. Kay sang time nga ato, tita nagadala na ako sang first baby namon. Daw di ko kasaho sang gahod. Sang nagpa-check up ako, 1 month na gid man tita, ang ginadala ko. Tiyamba ko sa bana ko. Ay, salamat. After 7 years nga paghulat, nag-abot gid man. Sa Divisoria na kami nag-aboard, sang ibata ko ang baby namon. Hambal sang bana ko, masaylo na lang ta sa Quezon City para nga lapit sa obra ko. Lakton ko lang. Nag-okay man ko. Kay 7 months na to baby namon, kag nakaupod namon manghod ko, nga may baby man tita sa isa ka balay. Sa sayluhan namon tita Regine, nag-share kami sang upod ni Mister sa obra. Bale, share man kami sa bayad. Sa likod kami sang building sang isa ka government nga ahensya. Government building. So, di na lang pagyambal, tita ha, ang mga naka-enclose sa parenthesis. Sige So, mga 2 weeks lang kami nga nakasaylo, tita, kag nasunugan ang amo nga lugar. 2018 sad to, tita. Matandaan ko pa, May 22, 2018. Mga alas 4 sa hapon, bago lang kaabot si Mister, kagang upod niya halin sa obra. Bago lang kami bugtaw sang utod ko. Samtang gahimos kami nga mga pe, kay mamerienda kami, kay ti may dala sila nga pamahaw, bautita kibot kami. Nagatimpla gid kami sang manghod ko, kag may nagsinggit sa gwa, nga sunog. Duma ka 3 guro nga liwat, tiyambal ka ba na ko, ano to? Sunog kuno ang singgit. Baw pagwa ka ba na ko, ang kalayo, malapit na tita. Kay ang balay nga naghalin ang sunog, pang 3 kami nga balay ito. Subisan baby ko lang ang dala ko, kag ang manghod ko, kag ang baby maniya, nagwa kami dayon tita. Budlay daan, kay ti damo iskinita, hambal ko sa bana ko, ang mga papeles unaha, pabayida mga gamit, kag hingagaw kaw dala sa mga bayo, kung kaya mo pa. Nakagwa kami sa manghod ko, dako na ang kalayo. Dumabalik pa ko, kay ang bana ko, wala kami kitaay. Salamat man, kay nakakitaay man kami, after pila ka minutes lang tita. Wala gid kami sa nakuha nga gamit, tita Regine. Tiyambal ko, okay lang na. Ang importante, wala sang nadula, kag nasamaran sa aton. Tiyang gamit, makita mo pa, ang kabuhi, hindi na. So, grabe ang stress ko sa tita. Importante ang papeles, nakuha mo, hambal ko sa ila. Pero tita, damo man nagbulig sa amon, after sang sunog, hambal ko, kung ano ang nadula sa aton, sobra pa ang nagbalik. Ti amo gid na, no? Ang na-experience ko sa Manila, tita, nga di ko gid malipatan. Pero, nakasurvive man kami, tita, sang damo nga nagabululig. Kung hugot lang ang pangamuyo mo kay God, di niya gid ikaw pagpabayan. Hasta nga mag-pandemic, nagabusong na ako sang akon nga twins, so nagpuli ko diri sa Iloilo. Kay kabudlay didto, wala ko upod, kay wala na akon manghod. Dala ko nga akon subang, nagpuli kami sa kay eroplano, pero damo pa na agyan namon, kag makapuli. Una, bulan sang May dapat amon flight, damo requirements, may swab nga negative result. Pag swab namon nga una ang bata ko negative, ti ako nag-positive. Ay ging quarantine kami 9 days ang LGU sa ginaestara namon. Hasta nga pagka June, nakapuli gid man kami. Damo man gabulig sa akon,
Kay gabusong ko, mga 3 months pa lang tita, pero daw mga 5 months na siya. Pero wala pa ko kabalo nga twins gali. So pagkapuli namon, 2021, hasta subong, diri na kami. Ang mister ko na lang ang sa Manila at toto nagaobra. So hasta diri na lang danay tita ha, do medyo malawig na. So madamo pa ko may nadumduman nga inugsulat ko tita, pero next time naman So sa liwat, ang suki mo nga tagpalamati, Lucky Taurus, sang 1st District. Hindi halando mo, no? Inang makaagi ikaw nga nasunugan. Pero despite sa amo sina nga mga sitwasyon, dira mo man makitaan kung ano gadi kadamo sa mga tao man nga kataas ang concern para sa inyo kag ka mga supportive kid. And you said nga by the grace of God, no, na-sustain man kamo bangod sa mga tawo nga nagbululig sa inyo kag importante, no, nga ti kamo wala kamo na wala sa may nadula nga kabuhi kag yes, you are right, ang mga gamit, ang mga propiedad, ang kung mga ano pa mabalik na iya, pero ang kabuhi hindi na. So we are very happy that nakasurvive kamo sa amo to nga sunog kag subong gali kamo sang imo nga husband LDR. So siya nabilin dito sa Manila. Kag ikaw, kag ang mga kabataan, ang ari diri. So mo nagali na hambal mo, nga ti, wala bantay ang mga bata mo. So hindi ka kahalin dira sa balay nyo. Ti understandable. Anyway, thank you so much, Gida. Looking forward for more stories na i-share mo diri sa kahapon namang program. Alas 2:47, ang atong nga oras, ligay ko na lang diretsuhan ang isa pa kasulat sa sininga hapon, and this is from Senior Citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine. Good afternoon sa imo tita, kasi tanan nga masuki isang KLP, ang ginasubaybayan ko nga program sa Bombo Radyo. Hi everyone! Valentine's Day ko inigin sulat, kag Happy Valentine's Gid sa inyo tanan. Very late, no? But it's okay. What I am going to share this afternoon is about the story of my loving auntie who passed away when I was in my 2nd year college. Tama ini siya kabuot sa amon nga mga hinablos niya Tita Reg. Laon ini siya, kagang iya obra, ara lang sa ilabalay, housekeeping, kag tagapagluto sa ila pagkaon. Sa 4 sila nga magulutod nga babae, isa lang ang nakapamana sa ila. Ang magulang nila sa tanan nga babae, hilig niya sini ang magpanglaba. Tapos ang agot, amo ang maestra, kagang isa nga dinasunan sang agot, amo ang nakapamana. Kadako man sang balay nila, kagin paubrahan sila sang ila utod nga sa Guam. Nakatapos ini si Daddy sang kurso niya nga secretarial. Mapalad siya, nga may nagpatigayon, amo ina nga nakapagguam si Daddy. Sa una ko no Tita Reg, magpagguam ka, pwede ka magsakay sa barko, pakadto sa Guam. Tuod. Mga 9 days gid kuno ang travel ni Daddy, hasta nga nakaabot siya didto. Ang tiya ako nga ini, nga housekeeper, close gid ini sa akon. Ginapagabot niya ako sa iya bukay nga buhok. Tapos niya sinapanyaga, himos na ina magkuha sa iya 2 ka ulunan, kag sampawan sang patadyong, kag mamati sa iya paborito nga drama. Dumduman ko pa sa unang programa sa radyo, daw alauna ang drama nga ang intro niya ginakanta, ang title, Sugiran Ko Ikaw. Kag kahapon lamang man, upod kay Tiyay Evelyn Sadko. Burubuhay si na Tita Reg, nagahuragok na si auntie. Kanami daan itulog after lunch. So amutong ginalinan sa iya high blood. Huh? So nag-mild stroke siya, kag nagpukol iya panghambal. Ginahambalan man sa mga utod niya, nga dalon sa hospital, apang hindi siya gusto. Kay sabat niya, hindi na siya kuno kalambot, kag mapatay. Sobra lang 1 week ang iya tener, kag ma-expire. Do ginahapo, kag damo plema sa tutunlan niya. Tapos ang iya lubong, mga 1 week pa lang, ang iya bayo, kag mga kagamitan, ginpanghimos sa magulang niya. Kag samtang nga ginahimos niya ini, naghambal siya. Gamayo siguro, ipanghatag ta ini sa mga neighbors naton ang bayo niya.
Amo lang to ang ginhambal katiya ako nga magulang nila sa tanan. Gulpi lang kuno, nabatyagan niya, nga daw ginbasyahan ang likod niya, katubig nga tama katugnaw. Nag-init dayon ang lawas ang tiya ko, kag ginatugnawan, kag ginakurong. Gintawgan ni tatay sang serwano, Tita Reg. Kag may mga bagay nga ginapangayo ang serwano, like alope, butong, manok nga itom, kagkadamo pa nga mga ginapanglawag sang serwano. Pagkagabi, tita, ambot kung mapati kasi ni sa nasaksihan namon, samtang nagasugod na obra ang serwano, nagtilipon kami tanan. Kag tanan sila nga mag-ulutod. Pero gin-instructionan nga daan sila, Tita Reg, ang serwano, kung ano ang ilaubrahon. Abaw, tama sa amon kalinong, kaya doon nahadlo kami kung anong matabo. Gabi nga daan, Tita Reg, kadulong, kaysang una, wala pa kami electricity sa uma, kag suga aking kilang ang amon nga ginagamit. Sang mag-umpisa na ang serwano sang pag-obra, nag-orasyon. Ambot, kung ano-nano ang ginamit lang niya nga tinaga, para pukawon ang kalag sang patay. Dugay-dugay, nagsulod na ang espiritu sang akong tiya sa serwano, kag iya na tingog ang nagahambal. Abaw, grabe amon nga kulba. Ang hambal ni auntie amo ini. Palihog, hindi gid ninyo anay pagtanduga ang mga gamit ko, kay ginabalikdan ko pa ina. Pwede ninyo ina mapanghatag kung mag-isa na katuig nga napatay ako. Tapos Tita Reg, nagahibi siya. Hambal niya pagid, maghidaitay kamo, kag kung ano nga mga problema, buligay lang kamo, kag hindi kamo mag-inaway. Ang ginkamatay ko, hapo. Amula nga to ang nahambal niya. Kaya ang serwano, kada isa sa mga utod ni auntie, nagpukaw sa iya. Bale, ginauyatan nila ang serwano, isa-isa sila, Tita Reg, kag magsiling. Ikaw, ja? Ginamention ang pangalan sang tiya ko, Tita Reg. Si tatay ang nakapukaw sa serwano. Amo to, nagbalik sa normal ang serwano, Tita Reg. Kay kung hindi kuno nila mapukaw, madayunan nga mapatay ang serwano. Even myself, I cannot believe nga mabatian namon liwat ang boses ni auntie. Balan mo, Tita Reg, si auntie, sang buhi pa, tama gid ato ka relihiyosa. Super gid sa iya ka para pangadi. Hindi ko gid na malipatan. Kaya syempre, second year college na ako. Nagambal pa siya, nga kung magsimba siya gani, ang ipasuksok sa iya, ang ibeste nga San Jose. Bale, ang beste niya, color green, nga may abeto nga yellow. Meaning, buot niya hambalon siguro, Tita Reg, nga kung mapatay siya, amo ato ang suksukon niya. Tama gid sina sa ila ka prayerful. Kaganya prayers, tama gid kalawig, every night gid na. Damo lang sila may ginamit lang. Like, ipahilayo kami sa hinali nga kamatayon, ipahilayo kami sa peste, sa linog, sa tubi, sa kalayo, sa mga hinganiban, sa mga kasapatan. So, amo ina ang permi ko mabatian sa ila nga apat. Dira ako nagatulog sa ila, sang high school ako. Naga-Legion of Mary pagid sila, amo inja nga tama man sa akon ka religious, amo ina nga legacy ang nakuha ko sa iya. Sa tuod lang, Tita Reg, very peaceful gid ang pagbugto sang ginhawa niya. Do nagsido lang, kag tawhay gid iya kamatayon. So may her soul rest in peace na lang. So I go very long na, Tita Reg. Siguro hasta na lang anay diri damo pa ang mga stories ko. So next time naman, kay 10:13 na sa gabi, kag medyo kapoy man ako sa mga talahion ko. Resting time na para kay senior citizen. Hasta mañana till we meet again, Tita Reg. I keep on praying for you, Gid. Kind regards and more power to KLP. This is Senior Citizen of 3rd District.
Grabe no, nakalabot ka mo sa amo to nga recourse. But anyway, sige let's hope no that kung ano man ang gidato ang ginapatihan ninyo no nga luyag nga ibilin sa inyo sang inyo nga auntie, di kabay nga nasunod nyo gid kag nangin malinong na ang iya nga kalag. Ang importante dira no ang ato nga pagpangamuyo sa iya nga kalag, and at the same time ang paghalad naton sa Santos nga misa sa iya, sa mga dearly departed beloved naton no. Ang pinaka-importante kuno sa tanan over mga flowers, over sa kon mga ano-ano pagidira nga aton nga ginapanghimo, ang on top gid dapat nga himuon naton amo ang pag-offer sa pagpangamuyo, and at the same time importante sa tanan ang paghalad sa Santos nga misa para sa mga kalag. Thank you so much Id sa imo. Senior citizen sang 3rd District, and thank you man sa imo nga bao nagsaka gid diri sa istasyon sa Bombo para nga i-hand in ang another story nga iya nga ginhimo. Sige we will find time para nga ang tanan nga mga letters mo mapangbasa naton diri sa KLP. 57 minutes after 2 o'clock, kag sa inyo man dira mga kabombo, sa mga may ara man nga luyag nga i-share nga mga istorya diri para sa kahapon lamang program. Anytime, no, kung matapos na ninyo ina, pwede gid ninyo nga ma-email para hapos sa inyo, kag para easy nga mabato naton diri. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga sa gihapon kung mas comfortable ka mo, ang ginasulat ninyo, kaangay ni senior citizen, handwritten gid ni ang iya nga mga letters. Anyway, kanami man sang iya nga handwriting, ka very clear, kag dako. So, hapos intindihon. Pwede gid nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now, after sa KLP, sige, I know, ginabantayan nyo na, no? Ang mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya. And then after that, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Enjoy the rest of the afternoon. Diri gihapon sa mga programas sa Bombo Radio Iloilo. Balikay kita buwas. Madaming salamat. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.